Raindrops keep falling on my head. And just like the guy who's feeling Samsung framleiðir vatnseld snjalltæki fyrir þig og þína sem þola íslenskt veðurfar. Kynntu þér málið á samsungmobile.is. Komið sæl og blessuð og velkomin í Spursmál föstudaginn 12. júní. Blíðviðrið leikur við landan og við gleðjumst yfir því. En umræðan heldur áfram á vettvangi Spursmála eins og heitið var og við ætlum hér á eftir að fara yfir fréttir vikunnar með góðum gestum, þeim Birgi Olgeirsinni fréttamann á Sýn og Bjarna Helgasinni fréttastjóra íþrótta á Morgunblaðinu. Íþróttir munu að sjálfsögðu koma við sögu, rétt eins og á forsíðu Morgunblaðsins í dag. Heimsmeistaramótið í knattspyrnu er nú hafið. Það vakti talsverða athygli fyrir vikunni þegar Arna Lára Jónsdóttir alþingismaður, formaður efnahags- og viðskiptanefndar, alþingismaður fyrir Samfylkinguna í Norðvesturkjördæmi, fór á fund hjá samtökum fjármálafyrirtækja og hún lýsti yfir að ríkiskassin væri tómur og það væri nauðsynlegt að afla meiri tekna fyrir ríkissjóð af þeim sökum. Þar væri heppilegt að leita í bankana, þeir væri að skila ríflegum hagnaði og það væri alls ekki lögmál að hækkandi skattar á fyrirtæki myndu koma fram í hærra verði á þjónustu eða vörum. Ég held að allir hagfræðingar séu ósammála það, ekki síst í kerfi þar sem bankakerfið er nú þjakað af skattheimtu umfram það sem gerist í bankakerfum nágrannaríkjanna og arðsemi og starfsemina er alls ekkert til að hrópa húrra yfir. Ég velti líka fyrir mér þegar Arna Lára segir að ríkiskassin þurfa á því að halda að sækja auknar skatttekjur til fyrirtækjanna í landinu, að þá er hún líka að tala fyrir því að Ísland gangi Evrópusambandið. Við vitum að með inngöngu Íslands í Evrópusambandið mun ríkið þurfa að greiða tugi milljarða til sambandsins á ári hverju til þess að styðja við fátækari ríki álfunnar. Það mun auka enn á halla ríkissjóðs og ríkisstjórnin og þingið, meirihlutin þarf að segja, þarf að útskýra hvert eigi að sækja þær tekjur. Þær verða ekki sóttar til bankana tvisvar, þá er spurning hver verður næstur í röðinni. Og enn af Evrópumálunum, Samkeppniseftirlitið kærði sig inn í umræðuna mögulega Evrópusambandsaðild Íslands í vikunni þegar umræðuskjal var birt matvöruverð á Íslandi. Þar kom fram, sem blasað hefur við lengi, að matvöruverð er mjög hátt á Íslandi. Það er hins vegar ekki endilega mjög hátt í samanburði við önnur ríki þegar horft er til þeirra launa sem við njótum og matarkarfan hér á Íslandi er hlutfallslega ekki dýrari heldur en í löndunum sem við berum okkur saman við. Páll Gunnar Pálsson, forstjóri Samkeppniseftirlitsins, lýsti því hins vegar yfir sem kom mörgum að óvörum að Samkeppniseftirlitið hefði ekki tekið tillit til launa þegar að farið var af stað með þetta umræðuskjal. Við köllum eftir því hér eins og annar staðar að menn skoði þessa hluti í samhengi. Það er ekki hægt að horfa á hluti einangraða og án þess að skoða samanburð við aðrar þjóðir og þá allar hagstærðir sem þar eru undir. Jón Helgi Egilsson, doktor í peningamálahagfræði, hann verður einmitt gestur minn hér í lok þáttar. Hann ætlar að ræða við mig tvær greinar sem hann hefur birt að undanförnu á síðum Morgunblaðsins sem fjalla einmitt evrumálin og hvernig við berum saman stöðu Íslands og þeirra þjóða sem að búa við þann stóra gjaldmiðil. En mér langar líka til að sýna ykkur hér tölur frá Ragnari Má Gunnarsinni sem er sérstakur vinur þáttarins. Hann hefur tekið saman áhugaverða tölur annars vegar atvinnuleysi og hins vegar verðbólgu í Evrulandi og svo Íslandi. Og þegar horft er til árana 2011 til 2025 þá sést á mælikvarða sem við notum yfir ríkin öll að verðbólga hefur hér verið að meðaltali 0,8% hærri heldur en í Evrulandi. Atvinnuleysið hefur hins vegar verið 4,1% lægra heldur en þar. Og Ragnar spyr, hvort viltu frekar? Mikið atvinnuleysi og litla verðbólgu eða háa verðbólgu og land þar sem að fólk hefur atvinnu? Þetta er hlutur sem við munum einnig koma inn á í samtalinu við Jón Helga sem ég minntist á hér áðan. Áður en að kemur að Jóni Helga og eftir að ég ræði við Bjarna og Birgi, þá ætla ég að setjast niður með Jóni Bjarnasyni. Hann var sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra á árunum 2009 til 2011 í ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur. Hann vill meina að svo mynd sem að embættismenn ríkisins hafa á síðustu dögum verið að draga upp af samningaviðræðunum frá þeim tíma sé skökk, beinlínis röng.
Hann var inn í ráðuneytinu sem að tók á erfiðustu köflunum sem aldrei voru raunar opnaðir í samningaviðræðunum á þessum tíma og hann ætlar að skyggnast að tjaldabaki og útskýra fyrir okkur hvernig kaupin gerast á eyrunni þá og kannski hvernig þau gerast í dag. Fylgistu með þessu, en áður en að því öllu kemur, þá ætlar Ásthildur Hannesdóttir kollegi minn að fara yfir pólitíkina eins og hún kemur okkur fyrir sjónir á samfélagsmiðlunum. Renault Scenic. Sjáðu heiminn. Samsung kynnir nýjan Galaxy S26 Ultra. Meira frelsi, meira næði. Can you do this? Kynntuð málið á samsungmobile.is. Hér hjá A4 húsgögnum bjóðum við upp á fjölbreytt úrval skrifborðsstóla við allra hæfi. Endilega kíktu til okkur í heimsókn við Skeifuna 17 ef þið vantar frekari upplýsingar. Góðan og geggjaðan daginn, kæru vinir og vinkonur! Eru þið að grínast með veðursældina eða? Vá! Það sko bara bóngó, í alvöru. Þetta bara svona grill og gulrætakremsdagur. Þetta sko bestu og eini alvöru sumardagur þessa sumars, segja veðurspámennirnir. Í alvöru, jú, við bara eitthvað sky high sega mega og við skulum bara njóta þess í döðlur, ok? En í vikunni fekk ESB-drollan Togga Gunn góða heimsókn frá Austurríki, en það var hún Beate Meinl-Reisinger. Ég held ég sé að byrja það rétt fram. Hún allavega sko utanríkisráðherra Austurríkis og hún sótti Þorgerði heim og þær voru bara eitthvað að pæjast saman eins og alvöru utanríkisráðherrum tamt að gera. Já, síðustu helgi fór sjómannadagurinn fram með pompi og pragt og hetjur hafsins auðvitað bara heiðraðar víða land. Hanna Kata, sjávarútvegsráðherra, hún lét ekki sitt eftir liggja og sendi öllum sjómönnum og útgerðarkóngavinum sínum og allt þetta kveðjur og lét svo bara mynd af sjálfri sér fylgja með kveðjunni. Það sem hún bara spókaði sig þarna í Friðarhöfn í Vestmannaeyjum. Geggjuð sko, sjá heimaklett og allt. Eyjó Peyjó gerðu auðvitað það sama, óskaði sjómönnum til hamingju með daginn með mynd af sjálfum sér í flotgalla. Það er alveg augljóst að hann hefur aldrei miði saltan sjó þessi litli sæti dúllu bossi sko. Æ, krútið. Billi Bæjó, fráfarandi þingmaður og nýr bæjarstjóri Suðurnesja kastaði sjálfsögðu líka kveðjum á sjómenn nær og fjær. Hann kann sig svo vel þessi elska, En svo kom að síðustu ræðu hans í ræðustól Alþingis þar sem hann talaði samgöngumál og aldrei hefði manni dottið það til hugar að maður gæti bara fara að grenja yfir ræðu samgöngumál. En ég meina já, einhvern tímann allt fyrst. I miss you already, Willi, sko, í alvöru. Ef það eitthvað sem færir landa nær sumrinu, þá það eldhúsdagsumræður Alþingis. Yes, sko! Ég elska þetta tímabil. Eldhúsdagsumræður og málþóf. Í alvöru, love it, love it, love it. En JP orkumáladúti og félagar hans voru svo sannarlega reddi í umræðurnar og röltu bara yfir Austurvöll í sínu, sko, fínasta pússi. Sennilega af einhverjum bar eða eitthvað, ég veit það ekki. Það þarf stundum bara að losa eins málbenni, sko, og það gerist yfirleitt á einhvers konar svona öldurhúsum. Bryndís Haralds gerir ekkert annað en að mæti 50 sammæli þessa dagana. Hún á því æviskeiði lífsins blessunin. En þær hérna flokksystur, hún og Guðrún Hafsteins sáust líka hlaupa á pinnahælum og í bleikum dressum í Alþingisgarðinum þegar hérna eldhúsdagsumræðurnar voru það bil að hefjast. En augnablikið sem náðist á mynd minnir náttúrulega bara á, sko, Legally Blonde. Hérna besta Hollywood-ævintýri allra tíma. Æ, sjáu, svo bættist Hallarind líka við. Sjáu þær, bleikastar. Eru þið að sjá þessa þverpólitísku closet spegla selfie? Gello, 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 eins og Arnar Æði segir. Þarna bara hver þingmannaprinsessan á fætur annari. Ekkert eðlilega flottar alla sem ein. Nanna systir Simadaba, hún hefur rappað niður á þingi bara dagurinn löng og langt fram á kvöld síðustu daga. En hún bara lætur engan bilbu á sig fá. Í alvöru, sjáu hvað hún spennt og létt á fæti. Hér bara hleypur hún upp í pontu undir stjórn Diljármistar auðvitað sem að nýtur hvert tækifæri til að, já, láta þessar kjötbólur hérna á Alþingi hreyfa sig. Í alvöru, hvert skref telur og það veit Diljármist.
Snúli Másan hefur líka unnið myrkran á milli upp á síðkastið. Greið, sko, en já, ok, þessi miðflokksmenn, þeir eru bara ótrúlega atorkusamir, sjáu þið til. Ha. Snúli nýtti tækifærið á eldhúsdagskvöldinu til að pakka forsætisráðherra og hennar ríkisstjórn svoleiðis saman, sko. Litla eldræðan sem maðurinn fór með. Greiði Pavel í alvöru að Kristrún sé bara eitthvað búin að taka sjálfukóngstitilina af honum. Og ég verð bara að segja takk Snúli fyrir að standa vörð þetta. Rétt skal vera rétt. Inga okkar allra besta sælandir enn í veikindaleyfi og við söknum hennar alveg sárlega. Ha? En hún nú samt svo yndislega. Hún býður okkur alltaf góðan daginn og góðan nótt bara kvölds og morgna í gegnum samfélagsmiðla. En svo bara byrt hún líka gamla skvísumynd af sér á Facebook og dögunum. Hún hefur örugglega verið að garfa eitthvað í gömlum myndaalbúmum og bara fundið þessa gersemi. Sjáu hana, amma Inga bara engin smá pæja þarna, geggjuð. Ása Berglind gæti hafa misskilið fyrirbærið eldhúsdagsumræður en hér fer hún mikið í að finna upp á einhverjum svona, hvað maður segja, þjóðareftirrétti fyrir Ísland. Já, en sko í alvöru, matreiðslu og áráðustátturinn eldaði í Evrópusambandinu með Ásu Berglind og Pavel ætti náttúrulega bara að hefja göngu sína á RÚV ekki seinna en núna strax, sko. Hvað ætlaði myndi kosta Pavel að láta ríja af sér lubban ef Ísland væri í ESB? Veit það einhver eða? Nei, ég meina, þetta bara svona pæling. Ég meina, maðurinn orðið svo einhver brúskur. Elsku kallinn. En ok, miðja viku þá tímdi hann loksins að taka upp veskið þó svo að Ísland sé ekki ESB og lét verða því að fara í klippingu. Sjá, sessi, hann svo nýr maður, algjör krúttköggull. Þar sem að það fössari og svona, þá ætlum við að enda þetta á pítsudegs uppskrift frá ESB-kokkinum Pavel. Þetta pítsu uppskrift framtíðar þinnar og allra landsmála. Ég get bara alveg lofa ykkur því. Þetta gjörsamlega steinlíkur. Bon appétit og góða helgi! Við þökkum Ásthildi Hannesdóttur fyrir hennar ágætu yfirferð á samfélagsmiðlunum og pólitíkinni. Nú ætlum við að fara yfir fréttir vikunar. Það með góðum gestum úr ólíkum áttum. Birgir Olgeirsson, hann fréttamaður á Sýn og Bjarni Helgason, hann fréttastjóri íþrótta hér á Morgunblaðinu og mbl.is. Velkomnir. Takk fyrir. Takk fyrir það. Þið voruð einu mennindir sem ég gat sem að kalla til þennan daginn vegna þess að við þurfum að fjalla talsvert íþróttir og ekki neitt venjulegar íþróttir. Það heimsmeistarkeppnin í fótbolta sem að nú farin af stað í Kanada, Mexíkó og Bandaríkjunum. Hvernig horfur þetta við? Ég bara ótrúlega spenntur fyrir þessa keppni. Þetta verður bara frábær sumar, fá að horfa á frábæra fótbolta, frábæra aðstæður hérna úti, stærstu og flottustu leikvangar sem við getum hugsaðir. Mörguleiti góðir leiktímar, sumir hverjir, ekki allir þó, en ég held bara að við sem að fara að vera bara vitni af mikilli veislu og það sem við erum kannski að fara að kveðja okkar stærstu stjörnur á þessu vettvangi, Messi og Ronaldo og ég bara get ekki beðið. Og væntanlega stjörnur að verða til líka? Já, klálega, bara náttúrulega svona leikmenn eins og Lamine Yamal og svona sem slóðu náttúrulega í gegn á síðasta Evrópumóti, frekar heldur en síðasta HM, þannig að það er svona beauty við heimsmeistaramótið svolítið. Það mikið af leikmennum sem eru óþekktir sem einhvern veginn nýta sér stóra svið og slá í gegn, bara eins og gæinn í Mexíkó í gær. Já. Líka bara svo frískandi stundu líka að fá að sjá minni lið spreyta svo stórum vettvangi að þú ert að sjá mjög grófan leik í gær sem að maður mörguleiti kannski hættur að sjá í stóra fótboltanum í dag sko. Já, þessi leikur í gær var svona, þetta var ekki besti upphafsleikurinn á HM. Maður hefði kannski viljað fá betra lið, Mexíkó náttúrulega gott lið en það Suður-Afríkur lið kannski, svona, maður horfði svona neikvæður lið þarna á því að fjölga liðunum í 48, það var aldrei verið jafn mörg lið á HM eins og núna í ár og þetta Suður-Afríkur lið leit bara alls ekki vel út og þeir virðast ekkert eiga mikið erinda á þetta mót. Það fá þarna 2 rauð spjöld, en þetta var allavega skemmtanagildi í þessum leik. Ég hafði mjög gaman að þessu. Landsliðið hlegja mikið við fótboltaleik. Þeir ákveða að fara þetta bara á hnefanum. Já. Það getur virkað stundum. Já, þetta svo, Óskar Hrafn orðaði þetta svo vel, þeir voru ekki harðir, þeir voru grófir. Þannig að þú getur ekkert, ef þú ert í pumpubolta, það bara svona, já, ég get reynt að vera að berja, skilur, þannig að þú verður grófur sem ekki gott. En fyndi að horfa á. Óvanalegt með þessi rauðu spjöld á lofti. Já, svona 2 þeirra voru svona í harðar í kantinum, en það var kannski svolítið lýsandi fyrir þetta Suður-Afríkulið að gæðin sem fekk fyrsta rauðarspjaldið heitir Sithól, næstuð í Sithól, að hann átti bara hauskúpuleik, hann alltaf gaf fyrsta markið og fær svo þetta rauðarspjald,
sem var reyndar ekki honum að kenna. Hann bara, varnarlínan var komin allt ofalega og hann þurfti að elta og miðjumaður og bara braut til að þeir myndi ekki fá þessi mark, þannig að það er ekkert að kenna honum það, en það var samt hauskupuleikur hjá honum. Hvað núna næstu dagar sem að menn ætti að hafa auga á þetta? Verður gaman þegar kemur á úrslitakeppninni, en það væntanlega sumt meira spennandi en annað sem að fólk ætti að hafa augun á. Er ekki 16. júní England? Jú, svona Evrópuliðin er kannski það sem að við tengjum mest við og leiktímanir eru svolítið þannig líka, finnst manni að það er svolítið verið stílinn á Evrópuþjóðurnar á okkar tíma. Þeir leikir eru oftast klukkan 4, 7 og svo 10 á kvöldin. Á meðan svona Suður-Ameríkuliðin eru meira að spila klukkan kannski 1 eða 4 nóttina. Ég er líka mjög spenntur að fylgjast með hvernig bandaríska liðinu reiðir af og ég er mjög spenntur fyrir að sjá stemningunni kringu liðið, náður að fá einhvern hlut af þessari stóru þjóð með sér í þessu sko, því að menn eru alltaf að bíða eftir því að fótboltinn springi almennilega út í Bandaríkjunum og þeir hafa nú hingað til státað af bestu íþróttamönnum í heimi, þannig að þú veist, Guð hjálpa okkur ef þeir fara að ná einhverjum árangri í fótbolta en svona með hvað það gengur hægt hjá þeim síðan bara H94 hafði reynt að kýlda í gang, þannig að sjáum til. Ég er spenntur að fylgjast með Bandaríkjunum. England 16. júní, er það ekki, ég held alltaf með Englandi, en þetta alltaf bara eilíf vonbrigði. Sko, þeir hafa nú verið ansi nálægt í núna 2 síðustu mót og þeir eru með Harry Kane upp á toppi sem getur klárað leiki. Þeir kom með Declan Rice sem er bara á sínu allra besta. Ég valdi þá í bjórpottinum í vinnunni sko. Er þetta ekki komin 60 ár síðan að þeir unnu eitthvað almennilegt? Jú, ég er búinn að velja þá sem sigurvegara í bjórpottinum og ég ætla bara að standa við það. Ok. Já, ég veit sko svona að því rakinn og hitinn í Norður-Ameríku er allt öðruvísi en í Evrópu. Það hefur verið svona umræða það að evrópsku leikmennir gætu átt í vandræði með það. Bara hraðinn á leiknum, Evrópuliðin vilja spila hraðan fótbolta flest, þannig að hvort þeir geti það í þessum hita og raka, þá er bara komið ljós. Náttúrulega þessar vatnspásur sem að FIFA innleiddi fyrir þetta mót átti að vera svona til að vernda leikmenn, en þetta er náttúrulega bara dulin auglýsingahlé. Það er búið að gagnrýna það svolítið mikið. Það er svona umræðan í kringum þetta mót minnir mér svolítið á eins og þetta var í Katar fyrir 4 árum. Og mjög neikvæð umræða og voru allir brjálaðir að því þú gast ekki keypti bjór til dæmis. En svo var þetta bara eitt skemmtilegasta HM sem ég man eftir. Já, þetta virðist vera núna gegnum gangandi með bara öll stórmót eða ólympíuleika eða eitthvað. Það er allir alltaf brjálaðir sko. Þannig að ég er svona að reyna bara að njóta íþróttarinnar sko. Og það er hægt, maður bara getur hort á þessa leiki og finnst með úrslitunum, maður þarf ekki að hlusta á allt kvapið í kringu þetta. Nei, ég held einhvern veginn, auðvitað eru mismunandi aðstæður út allan heim og lönd eru búið við ýmsar aðstæður og allt það, en ég veit bara ekki hvort ég orku lengur til að elta Ólar við það, sko. Við höfum oft haldið þegar við fáum hér einhver stórlið upp til Íslands á Laugardalsvöllinn og við sjáum að það er rétt í kortunum, að þá höldum við að þetta sé komið, en svo bara valta þeir yfir okkur. Já, sem er á mörguleiti erfitt. Og versta sem við gátum gert var náttúrulega að breyta þessum velli, að því í þessu vonda veðri var grasið líka bara lélegt. Nú erum við búin að setja hybrid gras á völlin og það hentar bara liðum sem eru betri en við í fótbolta miklu betra, því þá geta þau spila sem bolta. Þannig að það var líka svolítið sjokkandi sko að hlusta á Albert Brynjar Ingarsson tala eftir kvennaleikinu móti Spáni. Hann sagði, þú veist, það er alltaf öll lið sem koma inn erlend segja bara að það verður mjög erfitt að mæta íslenska liðinu því þau eru svo svakalega sterk, sko, hvort sem er karlalið eða kvennalið. En samt er alltaf einhvern veginn allir hinir sterkari við á endanum. Það er búið til þetta vígir sem var í gangi þegar gullaldarkynslóðin fór á þessu 2 stórmót. Ég meina þá töpuðu ekki leikina bara í einhver ár. Þannig að það var svolítið að leika það eftir bæði kall og kvennamegin. En þú taka þann leik, en svo hafa líka verið uppákomur í tengslu þetta mót, þetta er haldið í 3 löndum, það er mikið vesen með Íranina, einn af dómurunum lenti aldrei sé hakkavél bandaríska landamæraeftirlitsins. Eigum við vona á einhverjum áframhaldandi uppákomum hvað þetta varðar? Mun Trump bara ekki reyna að setja eitthvað meiri svip á þetta? Trump er nú þegar búinn að setja svip sinn sko NBA-deildina því að hann er náttúrulega frá New York og New York Knicks er að spila í úrslitum þar og hann er að mæta á leikina þvílíkt fyrirtæki. Setur allt í uppnám. Setur allt í uppnám og þeir tapa fyrsta leik sem hann mætir á sko. Svo áttu þeir eitthvað ótrúlega endurkomu í seinni leiknum sko, en það var, við vorum að tala sko að pólitískt líf hans væri undir sko, þeir myndi tapa 2 leiki sem hann hefði mætt á, en hann mun væntanlega ekki
missa tækifærið að einhvern veginn fanga athygli á þessu móti, gerir ráð fyrir. Já, ég held hann alltaf mæti ekki fleiri NBA-leiki, ég sá alltaf einhvers þar að dagskráin og svo væri bara oft í eftir fyrir það. Þannig að fyndi þegar kom myndband af honum í þjóðsögnum og allir svona semi-grátandi og svo kom mynd af honum á stóra skjánum og þá byrjaði allir að baula. Já. Þannig að hann alltaf, það var ekki hægt að hita almennilega upp fyrir leikinn. Þetta alltaf fyrsti bara úrslita einvígisleikurinn annars síðan 1990 eitthvað, þannig að 99 minnum þeir mættu með Spurs líka, þannig að langt síðan að New York fekk úrslita leik á heimavelli og þá mætir Trump og þeir get ekki haldið gott partí að það er svo mikil öryggisgæsla. Já. Úrslitaleikurinn verður í New York. Já, New Jersey. Já, háðum. Við hefum vonað því að það muni draga mikla athygli inn í borgina og kallinn líklegur til að mæta þar, er það ekki? Já. Og Infantino búinn að múra af einhverja stúku þarna fyrir hann með hásæti og kórónu og allan pakkan. Það er auðvitað búið að gera þessi tilræði við Trump og það var magnað að sjá og maður hefur nú verið á þessum NBA-leikjum að mikil nánd í þessum höllum þó að þessu gríðarlega fjölmennar. Hann er bara geymdur í glerbúri, meiri sér inn í höll þar sem búið er að leita fólki og leita sér allan vafa varðandi vopnaburð. Já, það er bara, eins og maður sagði, sko, þetta er mikið fyrirtæki sem að Madison Square Garden var sett að nýja við að reyna geta verið með kallinn að inni, sko, þannig að Já, en það er önnur stórfrétt úr íþróttunum, Gunnlaugur Árni Sveinsson, tvítugur kylfingur úr GKG, hann er kominn inn á US Open. Þetta eru rosaleg tíðindi. Já, þetta er risastórt. Hann er bara fyrsti kallkylfingurinn sem afrekar þetta, Valdi Stóra gerði þetta 2017 og Ólafía Þórun gerði þetta 2018 og 2019, en bara með fullri virðingu þá er svona, hvað ég segja, þetta er stærra kallamegin, þetta opna bandaríska meistaramót, eitt af risamótunum 4 og bara verandi líka tvítur að gera þetta, það er bara ótrúlegt. Þessi gæi, ég er með viðtalið í blaðinu morgun sem ég mæli með allir lesi, þannig maður er búinn að tala við marga unga tvítuga íþróttamenn í gegnum tíðina, ég hef aldrei talað við jarðbundin gæi eins og hann er bara miðað við það sem hann er búinn að vera að afreka, þá er hann bara ótrúlegt hversu mikið hann er með fæturna á jörðinni. Já. Og maður ímyndar sér að þú þurfa að hafa sko algjöra stáltaugar sko til að koma svo langt í þessu, þú veist, hann er í bráðabandi með J.B. Holmes sem að þótti nú eitthvað nafn hérna áður fyrr, sko. Ég held að hann hafa unnið þetta einhvern tímann. Þetta eru 10.000 manns sem gera tilraun til þess að komast inn á mótið og mér skilst að þetta séu 70 mann sem að ná í gegn. Þetta er með hreinum ólíkindum. Ég enda síðan slá högg í Borgarnesi, golfklúbbnum þar, stóðum á teiknum á annari sem þá var. Ég var með 8 járn og hann var með vets og hann slæðir högg og segir strax, nei, andskotin, þetta er allt of stutt. Og ég kann nú ekki setja að vera of stutt, endaði boltinn 2 metrar frá bólu, en það var of stutt í hans huga, þetta hefði verið draumahöggið mitt. Hann fann það strax leið og hann var búinn að snerta boltan að hann væri ekki að drífa. Já, þetta er náttúrulega bara ótrúlegt vald sem að menn á þessu kalibri hafa sér íþrótt og þegar maður sér þá slá, sko, mér líður alltaf eins og ég sé karakter í Happy Gilmore og horfa á Happy Gilmore slá, maður missir andan og vill eiginlega ekki slá bolta aftur, sko. En líka bara til marks sko erfiðleikastigið á þessu, sko, ef fólk hefur spilað á einhverju svona keppnisvelli, sko, þú veist, þú getur spilað 80 höggum GKG, sko, en svo kemur þarna út, sko, þið myndi ekki duga boltar til að klára hringinn, sko, þetta er svo erfitt. Teigarnir svo langt í burtu. Alveg bara, vegalengdirnar. Þetta er ótrúlegt afrek, sko. Þetta verður ekki svona stemning hérna heima í kringu þetta mót út af þessu. Það verður öðruvísi fyrir íslenska golfáhugamenn að fylgjast með þessu stórmóti vegna þess að þarna verður Íslendingur á sviðinu. Jú, algjörlega. Náttúrulega golfið er bara orðið einn stærsta íþróttin hérna heima og maður man bara eftir því þegar Ólafía Þórun og Valdís voru að gera góða hluti. Það var þvílíkur áhugi á því, við vorum með mikið af lýsingum þegar þær voru á þessum stórmótum sérstaklega. Það fekk þvílíkan lestur, þannig að það er mikill áhugi bara helst bara í hendur við golf áhuga Íslendingar sem er náttúrulega bara að springa. Já, bara vonandi að fá að sjá eitthvað af þessu, þú veist, það er ekki, var ekki Haraldur Franklín sem að fór inn á opna breska? Jú, hann var á opna breska. Sá einhverja klippur af því einhvern tíma. Já, hann verður með öflugan kylfubera, Bjarka Pétursson úr Borgarnesi, sem er afrekskylfingur líka, Íslandsmeistari fyrir landi í golfi. Það er maður sem getur slegið bolta.
heldur betur og hann getur líka haldið við og rekið glæsilegan golfklúbb og það sé sagt. Þið eru báður að spila golf ekki? Bjarni, þú ert að fikta svolítið við þetta? Svona, ég ætla ekki að titla með þessu golfara, ég ætla bara að hlífa fólki við því. Hvað ertu við fólki? Nei, ég er að... Já, foreldrar minni settu mig í golf því ég var krakki, ég held ég hafa svolítið bara brunnið út þar sko, ég var alltaf á golfnámskeiðum á sumrin og Þú ert að reyna að kenna þeim þetta? Já, svolítið. Ég er búinn að segja það, þegar ég hætti að hjóla og vera á skíðum á veturna og svona, þá sníði mér golfin, en það var ekkert fyrir en ég er orðinn svona 50, 60. Það var á seint kallið minn. Já. Við hlökkum til að mæta þar á vellinum þá. Já, ég tek hring þá með ykkur og pakka ykkur saman. Og það er ekki með forgjöf. Þú ert í golfklúbbi Bólungavíkur. Það er náttúrulega bara, þar hóf ég ferilinn og ég var að mæta aftur í hann núna í ár eftir smá Komin til uppeldisfélagsins. Já, komin til uppeldisfélagsins, ljúka ferlinum. Hvernig er völlurinn þar núna? Herðu, hann er í ágæti standi, myndi ég segja. Þetta er svona strandvöllur, linksvöllur fyrir vestan og hann er mjög háður vorinu, hvernig kemur þetta vetri, en þetta lítur nú bara ágætlega út, sko. Ég held að vera engin svikin að því að spila þetta. Hlakka til að renna vestur og prófa þetta. Áður en ég slepp ykkur, eitt af stóru málunum í þessari viku, sannarlega þetta mál það sem Samkeppniseftirlitið kærir sig inn einhvern veginn í Evrópuumræðuna sýnist manni. Þú verður að flytja fréttir af þessu. Já. Hvað eru þeir að gera? Því þeir eru náttúrulega reyndar að fylgja eftir einhvers konar framlagi sem að Hanna Katrín Friðriksson, atvinnuvegaráðherra, setur í Samkeppniseftirlitið til að í rauninni var þetta ekki einhvern veginn með að fylgjast með matvælaverði hér á landi sko, í tengslu við baráttu ríkisstjórnar við verðbólguna. Það fengur einhverja 30 milljónir í það. Og niðurstaðan er kannski, ég ætla ekki að segja að hún hafi endilega komið á óvart að matvöruverð sé dýrara hérna, en það hefur kannski flest farið í einhverja matvörubúðir erlendis þar við séð það. En það segir hérna við sem með 55% hærra matvælaverð á Íslandi heldur en í Evrópu að meðaltali. Sviss sé þá eina landi sem er dýrari matvælaverð en á Íslandi. Og að matvælaverð hafi rauninni hækkað 46% á Íslandi frá árinu 2020. Og þar eru týndar til ástæður í þessu umræðuskjali sem að Samkeppniseftirlitið leggur fram sem varða búvörulög og annars sko sameiningu sláturhús og annars sem að þau telja hafi verið sko. En þetta hefur nú hlotið talsverða gagnrýni. Man kannski hjó eftir í sjálfur strax sko að það var hvergi minnst á þessar hækkanir í samanburði við launahækkanir. Þannig að það er 46% hækkun á matvælaverðið frá 2020. Á sama tíma launavísitalan hækkaði 48%. Meira heldur en matvælaverðið. Í rauninni og helst þarna nánast í hendur. Ég sá sko Halla Gunnarsdóttir, formaður VR, kallaði þetta áróður að minnast á launin í samhengi við þetta sko, en ég bara fæ ekki séð hvernig þú getur einhvern veginn fjallað þetta öðru en að minnast á launin í á sama tíma sko og þetta er sko líka, mér persónulega finnst sko að fólk þurfa að opna meira augun fyrir þessu sko á Íslandi, þú veist, við horfum bara á það að við fyrir til Spánar í frí og þar er allt ótrúlega ódýrt í búðum, en þú veltir ekki fyrir ástæðunum, þú heldur bara að því að, já, Spánverjar rukka bara minna. Þú veist, bara að því þeir eru bara góðir, skilur, þú veist, en þetta er nú ekki alveg svo einfalt og við þyrftum kannski að fara aðeins að hafa upplýstari umræðu af hverju þetta er svona. En Samkeppniseftirlitið segir einfaldlega að þeir ætla ekki að skoða þetta í ljósi launahlutfalls á meðan að við sjáum svo þegar við skoðum bara samanburð milli Evrópuríkja að álagning í matvöruversluninni hér er bara svipuð og annars staðar. Afkoman er ekkert úr takti við það sem gerist annars staðar. Þetta er allt í samhengi. Já, og svo mætti nú líka fara að skoða sko að þegar maður tala við kaupmenn, til dæmis þeir nefna hana mjólkuverð og fleira, það sé úr hófi dýrt sko, en þú kannski ert að selja mjólkuferðinu lítirinn á 256 krónur búð, kaupmaður stendur eftir með 10 krónur og á það eftir að standa straumakostnað og öðru og annað. Þannig að það er einhver sko, við þurfum að ræða ástæðurnar af hverju matvælaverð er hátt á Íslandi, en við getum ekki þá undaskilið fyrst mér allan að launa þróuna í því. Og ég var til dæmis á 8. degi samtaka fyrirtæki fjármálaþjónustu í vikunni og þar var Daði Már að vera að spyrja út í þennan væntanlega bankaskatt og annað. En Guðrún Hafsteinsdóttir og forstjóri Íslandsbanka sem ég man ekki alveg hvað heitir núna, hjálpa mér. Guðni Ómarsson. Já, og Þorsteinn Víglundsson voru að ræða málin sko, og þau voru að tala ástæðuna fyrir allar sér verðbólgu. Daði sagði, ég get ekki annað að hækka skatta.
bara ríkissjóður bara þolir ekki annað og þá fara að ræða af hverju með svona verðbólgu, af hverju skuldum við svona mikið og Daði segir fyrir ríkisstjórn bara búin að keyrði allt hérna í botn, setti alltaf mikið pening út í hagkerfið, jók skuldir alltaf mikið. Guðrún Hafsteinsdóttir bera því blak, jú, vorum með COVID, vorum með jarðeldarna á Reykjanesi. En þá kom Daði, þá kom Daði með mjög áhugaverðan punkt. Að því við erum að tala þróun matvælaverðs frá 2020. Það sem gerist árið 2020 er að ríkið fer í miklar aðgerðir út af því að það stendur það 20.000 manns eru atvinnulausir í ferðaþjónustu. Þannig þess að peninga til að bjarga því. Daði bendir á sama tíma þegar sko verðmætasköpunin hrynur þá hækka samt laun í gegnum tímabilið 2020-2021. Hér verði ekki kaupmáttarrýrnun. Ég meina auðvitað lendum við í verðbólgu. Einhvern tíma munum við þurfa að greiða fyrir þetta. Og þú veist, auðvitað hækkar þá matvælaverð á sama tíma og laun hækka hefði ég haldið. Ég nú reyndar ekki hagfræðingur en þið með endilega leiðir. Þess vegna erum við Bjarna hérna. Hvernig horfir þessu umræðu þér Bjarni? Heldur að ef við göngum í Evrópusambandið þá verði innkaupin á pizzadeginu ódýrari eins og Páll Bartósek að halda fram? Ég ætti að tjá mér sem minnst inngöngu í Evrópusambandið. Það er áhugaverðsamt að fylgjast með umræðinu og bara ánægður með fjölmiðla hversu gott aðhald þeir hafa sýnt í þessu bæði þú veist á báða kantar skilur að eins og ég segi þessi tími á þessum kosningum er bara vægast að þræðilegur þannig að setur okkur í smá yfirvinnu sem að við bara hljótum að elska, eða ekki? Jú, ég meina, ég skal fjalla þessa þjóðaratkvæðagreiðslu alla daga fram yfir sko, einhvern súpufund á Skólavörðustíg sko, í júnlí á þriðju degi sko. En við búum ekki við þau lífskeið að vera stjórnendur silfursins, þá erum við bara komin í langt og gott sumarfrí eftir að hafa nesta þjóðina með fjölbreyttri og yfirvegaðri og upplýstri umræðu þau mál síðastliðinn mánudag. Já. Horfðir þú á þáttina? Síðasta silfursþátt? Já, ég missi ekki á þætti hjá þeim sko. Þetta var alveg galið dæmi sko. Mamma var í heimsókn og hún var bara í sjokki. Ég held að hún myndi fá taugaáfall, gamla, að horfa á þetta. Hún átti ekki til orðið yfir í að fá ég meina bara allt stuðningsmenn inngöngu í Evrópusambandið. Já. Af því að er þetta mjög flottir viðmælendur sem þess virði að hlusta eftir sjónarmiðunum frá. Það er þetta mikilvægt líka að reyna að gæta jafnvægis í umræðunni þannig að ólík sjónarmið fá að heyrast vegna þess að það er augljóst að sjónarmiðin eru mjög ólík. Já, mér fannst sko, það má þetta deilum slagsíðu og annað sko, mér fannst að þáttur mjög fín. Já. En svo bara hvernig verður haldið á sig framhaldinu, kannski skoðum það bara í baksýnisspeglinum en það má gagnrýna RÚV og allt það sko en umræðan í þættinum fannst mér svona, allt í lagi. Hún er allt í lagi og það hefur betra að þeir hefði ekki verið konið í sumarfrí og það geta kallað allt neiliðið til næstkomandi mánudag. Já. Gaman að fá okkur hér á svæðið. Ég veit að það er í nógast hjá okkur, ekki síst í kringu það að fylgjast með íþróttunum. Ég mun svona að einhverju leyti fylgjast með HM, ég veit að þú horfir á alla leikina, Bjarni. Við verðum allir límdir við US Open. Er það ekki með mánudag? 100%. Við óskum Guðlaugi góðs gengis í þessu. Hann er sómi Íslands sverð og sköldur. Birgir Olgeirsson og Bjarni Helgason, takk fyrir komuna. Takk fyrir mig. Hér eftir örskamma stund er það Jón Bjarnason, fyrrverandi ráðherra. Ég ætla að ræða við hann inngöngu ferli sem Ísland lagði út í árunum 2009 til 12. Hann hefur forvitnilega sögu að segja og mun sennilega fletta hér ofan af atburðum sem ekki verið gerð grein fyrir áður. Hvern langar þig að hitta í dag? Pennin Eymundsson. Skaðabætur, miskabætur, sárabætur, sjúkrabætur, slysabætur, uslabætur, þjáningabætur. Bótaréttur.is 520 51 00. Mannvirki, byggingar og hallir. Hvað sem þú vilt byggja, þá framleiðum við byggingarefni framtíðarinnar. Limtré Vírnet.
Komið sæl að nýju. Við þökkum Bjarna Helgasyni og Birgi Olgeirssyni fyrir þeirra ágætu yfirferð á fréttum vikunnar. Hingað hins vegar kominn gamall stjórnmálaforingi Jón Bjarnason sem sat á Alþingi fyrir Vinstrihreyfinguna grænt framboð á árum áður. Hann var landbúnaður- og sjávarútvegsráðherra í ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur á árunum 2009 til 11 og hann hefur nú lagt orð í belg Evrópumálin í kjölfar þess að Stefán Haukur Jóhannesson sendiherra í Brussel og fyrir aðal samningamaður íslenska ríkisins í samningaviðræðunum við Evrópusambandið á þessum árum. Lagði orð í belg í Silfrinu síðastliðinn mánudag. Jón vill meina að sú mynd sem að Stefán Haukur dregur upp af samningaferlinu þá standist ekki skoðun, allavega ekki út frá sjónarhorni ráðherrans sem að fór með mikilvægustu málaflokkana í þeim viðræðum. Hann er kominn hingað að Jón og við ætlum að ræða þessi mál. Blessaður Jón. Já, blessaður. Takk fyrir okkur. Tómík. Já, velkomin á svæðið og gott að rifja upp þetta fyrra ferli því að það er lærdómsferli sem að hægt er að skoða nú þegar við stefnum mögulega í sömu átt og þarna árunum 2009. Segðu mér aðeins, byrjum kannski á byrjunni. Þið vinnið kosningasigur 2009 hér í kjölfar bankahrunsins. Þið myndir ríkisstjórn með samfylkingu með sterkt umboð inn í þinginu og þar mætast flokkar með mjög ólíka skoðun á Evrópumálum. Þið voruð algjörlega þversum í þeim á meðan að samfylkingin taldi að þetta veri lausnin á hinum mikla vanda sem að blasti við þjóðarbúinu. Steingrímur J. Sigfússon, formaður flokksins, hann sagði neitt á kosninganóttina að það kemur ekki til greina að fara í Evrópusambandið en þið lögðu af stað í þá vegferð nokkuð óhikað strax eftir að stjórnum var mynduð. Það er alveg rétt að Vinstrihreyfingin grænt framboð var stofnuð meðal annars sem flokkur til þess að verja fullveldið og gefni inngöngu í Evrópusambandið og það skildi að í upphafi þegar að þessi uppstöknum varð í flokkakjörfinu og samfylkingi var myndið annars vegar sem að vildi ganga í Evrópusambandið og hins vegar Vinstrihreyfingin grænt framboð sem vildi meira standa á sjálfstæðum grunni hvað samskipti við önnur lönd varðaði og eins líka með að verja svona meiri félagslegu gildi á landinu og það skildi á milli flokkana í byrjun. Þess vegna kom þetta og þetta var aðal slagorð okkur og þú minnist á þennan stóra kosningasigur 2009 þá fengum við að með minni 22-23% atkvæða sem var mikið af flokki sem var þá svona óx mjög hratt. Til dæmis í mínu kjördæmi fengum við 3 þingmenn kjörna og þetta var gríðarlegur kosningasigur. Þetta kom í kjölfar hrunsins sem var þarna og þeir höfðu myndað minnihlutastjórn Vinstri grænir og samfylkingarna í 1. febrúar 2009. Með stuðningi Sigmundar Davíðs og Framsóknarmanna? Með stuðningi Sigmundar Davíðs og Framsóknarmanna og það var náttúrulega mjög skrautleg ríkisstjórn og við flestir reyndar í VG vorum andvígir því að fara í þá ríkisstjórn og vildu fara í kosningar. En aðrir hjá okkur sögðu að ef við verið farið strax þá í kosningar 1. febrúar eftir hrunið að þá myndi samfylkingin og þurrkast út líka og þá var erfitt að mynda vinstri meirihluta ef að samfylkingin væri dauð. Ykkar menn ákveða að standa vörð samfylkinguna? Það má segja það á nokkuð hátt, allavega að það og síðan jú kosningavorið og við fáum þarna meirihluta. Það hafði reyndar verið gert ráð fyrir að því nefnum Framsókn sem veitt og nokkuð hlutleysi hafði verið gert ráð fyrir því í rauninni að það yrði 3 flokka stjórn eftir kosningar. Það minnst að kosti það væri eitthvað með sama hætti að Framsókn væri líka inni. Það var í kortunum. En síðan verður kosningasigur með þeim hætti að Vinstri grænir og samfylking fá hreinan meirihluta, geta myndað hreinan meirihluta og þá er myndað ríkisstjórn. En okkur kom þetta mjög óvart, þetta útspil formannsins að bara strax eftir kosninganóttina að þá er kallað saman og þá er sagt að eitt aðalmáli sé að sækjum að þetta Evrópusambandinu sem við höfum haft sem baráttumál alveg fram á síðasta klukkutíman að við myndum aldrei gera. Og þetta verða síðan heilmikil átök í flokknum við þessa ríkisstjórnarmyndun.
Við töldum að við höfum þá stöðu að við þyrftum ekki að vera að taka við skilyrðum frá Samfylkingunni varðandi Evrópusambandsumsókn og þyrfti ju miklu meira og margt fleira að gera heldur en að vera að fara í það í miðju efnaðarsunni sem var verið að vinna sig út úr. Þau aftur töldu að Evrópusambandið myndi koma og bjarga okkur og það myndi flæða hingað inn fjárstuðningur og gjafafé og eftirgjöf skulda og allt svona eins og mannst en við vildum ekki ganga í Evrópusambandið og við vildum ekki heldur sækja þetta tekist í þingflokknum og lyktir var reyndar svo að við vildum fá skriflega þessar kröfu Samfylkingarinnar því að við töldum hana ekki hafa neina stöðu í að vera setja neina kröfur. Það kom nú ekki. Svo þegar að koma því að ákveða ríkisstjórnar samstarf áfram að þá voru nokkrir þingmenn í okkar flokki sem að neituðu því að skrifa undir þann ríkisstjórnarsáttmála sem fæli í sér inngöngu í Evrópusambandið eða umsókn. Og þeim þingflokksfundi lauk rauninni svoleiðis að það náðist að vera eitthvað samkomulag það og var kallað til flokksráðsfundar og það það flokksráðið sem að ákveður að fara inn í ríkisstjórn. Þingflokkurinn samþykkti það aldrei? Nei, þingflokkurinn samþykkti það aldrei. Þar voru svo að skipta skoðunar og meira segja var Atli Gíslason sem var nú öflugur maður þá innu í okkar flokki og lagði fram bókun varðandi það sem að við myndum ekki sækjum að Evrópusambandinu. Nú lyktirnar síðan eftir að búið að mynda þessa ríkisstjórn að lyktirnar eru þá að það er fallist á eða það er gert þannig að umsókn að Evrópusambandinu verður aldrei ríkisstjórnarmál heldur að Össur myndi flytja máli sem þingmannamál inn í þingið og það verður þá þingið sem ákveði. Þannig umsókn að Evrópusambandinu kom aldrei inn í ríkisstjórn þegar ég var. Og síðan er það þá þingið sem að samþykkir að veita þessa heimild að sækja með Evrópusambandinu með naumasta meirihluta. Það var gert með fulltingi Vinstri grænna. Það var gert með fulltingi Vinstri grænna. Það var eitt af því þó ég væri þá ráðherra í ríkisstjórn þá var það samt ljóst og alveg frá upphafi í þessari ríkisstjórnarmyndun að varðandi þetta mál þá væri þetta réttur þingmanns hvort sem var þingmaður eða ráðherra að greiða þær atkvæði sem eins og samviska hans bauð og stefnuflokksins bauð upp á og þetta var ekki ríkisstjórnarmál og þess vegna, já, við greiddum nú allmörg atkvæði gegn og þetta var mjög kostulegt því að þetta rétt svona marðist og mér er svona minnist að þessi atkvæðagreiðsla í sjálfu sér á þinginu og sýnir hvers konar harka getur hlaupið í mál að Jóhanna Sigurðardóttir sem var mjög kappsfullur forsætisráðherra hún gekk á milli sæta í þingsalnum þegar að var verið að greiða atkvæði til þess að reyna að fá einmitt þingmenn VG sem var á móti fá þá til samt að greiða atkvæði með að sitja hjá og það gekk svo langt að fólk fór bara mjög sorgmætt út úr þingsalnum. Ég hef aldrei kynnst svona vinnubrögðum. Mér hefur verið sagt að hún hafi grætt þingmenn við þessar aðstæður. Já, og þetta komst hún upp með að gera án þess að okkar formaður væri neitt að blanda sig þar inn í. Þannig að þessi atkvæðagreiðsla var nú bara ein hryggð. Hvernig tilfinning er það að fá Jóhannu Sigurðardóttur í ham á sig inn í þingsalnum? Nú, Jóhanna er mjög öflug og sláttir á henni en við sem erum eldri tvæfutur við berum það nú alveg og vitum hvernig við bregðast við. Það er alveg rétt að við getum sagt þetta til gamans að þeir átt að fara í þessa atkvæðagreiðslu og við erum á þingflokksfundi og ég segi og við aðrir þingmenn sem vorum á móti, við munum greiða atkvæði gegn þessu. Og þá segir Steingrímur, er það nú nokkur leið?
og allar þú sem ráðherra líka greiða atkvæði gegn. Já, ég sagði ég hafði þingmaðurinn í sal og við höfum listi yfir og við munum greiða atkvæði gegn og þetta ekki ríkisstjórnarmál og þá segir hann svona, ég heldur verður nú bara að fara upp til Jóhannu og segja henni það og ætlar að greiða atkvæði gegn. Ég sagði á móti, nú Jóhanna veit það og sko vel að ég greiði atkvæði gegn og það ekki að segja henni, það sérstaklega núna. Og samt segir hann að já, þú nú samt að fara upp og segja henni það og já, ég skal það gera það. Og þá stendur Ögmundur Jónasson upp líka og segir ef að Jóna á að fara með höfuð sitt á fati til Jóhannu þá fyrir mitt höfuð þangað líka. Þetta voru nú harðir tímar. Það var stórt silfurfat í þetta? Það stórt silfurfat og þetta var mikil harki þessu og þú komin inn á þessa nótur sko. Ég fyrir tala við Jóhannu og hún leggur hart að mér að greiða atkvæði með og allt svona og ég sagði þú veist að ég fylgi samfælingum minni og hún hefur legið fyrir og svo þegar ég að greiða atkvæði þarna í salnum og það er bein útsending og þá voru komnir svona símar og þá var allt í einu fæ ég svona SMS á síman þegar komið og þá var það dætur mínar 2 sem að sitja út í bæ, hérna á heimili sínu, en nú látin og þá fæ ég svona SMS og þá segir, það stendur svona, pabbi, ekki láta kúa þig. Og það stóð ekki til. En þær hafa vitað hvað stóð til. Já, það er vissi hvað stóð til. En þannig þetta nú samþykkt og svo fer þetta í gang, þessi vinna. Og nú ég sem ráðherra náttúrulega tek ábyrgð á samþykktum Alþingis þó að ég sé ekki sammála þeirri afgreiðslu og þá ég náttúrulega með mína ráðherra ábyrgð og það verður mann að gera sig grein fyrir sko að alveg eins og núna og þá að hver ráðherra ber ráðherralega ábyrgð á sínum málaflokkum og líka inn í svona samningur sem verður að fara út í. Men framselja það ekki til samninganefndarinnar endanlega? Nei, það ekki og sko þó utanríkisráðuneytið farið með samningan í heild sinni svona, þá hver fagráðherra ábyrgur fyrir þeim faglega hlutar sem hvert ráðuneytið þarf að vinna og það förum við þá í við ákvæðum það, ég vissi að hann myndi náttúrulega standa spjótun á mér allan tíman þannig að við förum þá strax í það í ráðuneytinu hjá mér að við setjumst yfir greinargerðina sem fylgdi frumvarpinu. Við vorum aðtöða sko að frumvarpinu eða þingsályktun breytt í meðförum Alþingis og tilteknir fjölda fyrirvara sem eru svona rauð strik í ferlinu. Annars vegar hvað á að halda til haga og gæta, bæði sjávarútvegs- og landbúnaðarmálum, ekki framselja fiskimiðin eða slíkt og eins að halda sjálfstæðri stöðu varandi landbúnaðarmál og í lok þingsályktun tillögunnar sko stendur að skipun til framkvæmdarvaldsins að ekki megi í ferlinu víkja frá þessum grundvallaratriðum sem að sett eru og þeim grunngildum sem sett eru fram í frumvarpinu, ekki megi víkja frá þeim án þess að það fari þá aftur inn til Alþingis og sé sýnt að þurfi að víkja frá þessum grunnkröfum þá eigi málið að fara aftur inn til Alþingis sem að síðan reyndi á. Þannig að þingið geti lagt mat á þá breyttar aðstæður? Já, og breytt þá kröfunum. Og gerðist það? Það gerist svo í árslok 2012. En sem sagt, við byrjum á því að bara setja niður á blað alla þessa fyrirvara og alla þessu markmið og alla þessu reyðustrík, bæði landbúnaði og sjávarútvegsmálum og ég fer svo með það sem hina formlegu afstöðu íslensku ríkisstjórnarinnar inn í ríkisstjórn og þar eru þessi fyrirvara samþykktir sem grunnstefna í þeim samningum sem verið að fara út í. Ríkisstjórnin gengur út af fund og segir þetta okkar lína. Já. Og þá legg ég þessar línur fyrir
það eru svona samninganefndir eða vinnuhópar fyrir hvern málaflokk og þá fá þeir þessa línur frá mér sem ráðherra sem er ríkisstjórnin þá búin að samþykkja alla fyrirvarana sem að þá er þeir þá með í hendi og þetta eru við með sem fyrirvara inn í þessar viðræður. Þannig að þetta lá allt saman fyrir byrjun. Svo fer málin í gang og þá kemur náttúrulega í ljós að umsóknin sem að sjálf send, að hún fyrirvaralaus. Það einhver fyrirvari í henni að maður ekki framselja fiskimiðin, það engin fyrirvari þar að við myndum flytja inn lifandi dýr og reyna að varna yfir sjúkdóma. Það einhver fyrirvarar í umsókninni sem var þó allt öðruvísi heldur en Alþingi samþykkti. Það bara samninganefndin sem kokkar það upp? Nei, umsóknin sjálf bara mjög stutt. Hún bara stutt bréf í raun. Já, það sem bara sótt aðild á grunni laga og reglna Evrópusambandsins. Og í til samkvæmt 49. grein þeirra. Og þar bara kveðið á að umsóknarríki fari inn í þann feril sem Evrópusambandið hefur sett í sínu lögum og reglugerðum og liggur óskaplein fyrir. Enda á margan átt eðlilegt í það að verið að sækja aðild að Evrópusambandinu. Það ekki Evrópusambandið sem að sækja aðild að Íslandi. Og þess vegna verður það að á einum fyrstu fundunum sem að við eigum og þá kemur formaður samninganefndar fyrir þessa málaflokka af hálfu Evrópusambandsins á fund hjá okkur í Reykjavík og ég hitt hann og þá ger ég honum grein fyrir að þessi fyrirvarar og þessi rauðu strik séu sett og ger honum jafnframt grein fyrir því að meirihluti Alþingis þó hann hafi samþykkt umsóknina að þessar sóttur að þá var hann ekki þá styttuðu ekki aðildarumsókn. Þá sagði hann fyrsta lagi, það hef ég nú aldrei heyrt. Ég hef nú aldrei heyrt en að þetta sé bara full einingu þetta á Alþingi að sækja en þetta nú alveg nýtt fyrir mér. Já, þetta nú bara svona, segir ég. Og svo dreif ég upp þessa fyrirvara og þá segir hann, þið sendu nú fyrirvaralausa umsókn og það þýðir lítið að vera að draga upp svona fyrirvara eftir á. Evrópusambandið tekur ekki við umsókn með fyrirvarum. Og svo bætti hann við ég skil þetta nú eiginlega ekki að þið að sækja aðild að Evrópusambandinu og svo byrjið að tala fyrirvara. Undanþágur. Og undanþágur. Maður sækir aðild að Evrópusambandinu til þess að komast inn og ég hef bara ekki heyrt það að menn byrji á því að telja upp allar þær undanþágur og sérlausnir sem að vilja fá fram áður en að fara að ræða inngönguna beint. Þannig að þetta byrjaði allt mjög skondið og þetta enn svona að þú heyrir umræðinu núna að þá tala með fyrst og fremst sérlausnina sem að reyna að fá. Tímatakmarkanir, undan þá frá þessum og hinu takmarka sem hvergi í orðabóka Evrópusambandsins. En ef þú ætlar að sækja aðild að Evrópusambandinu, þú ætlar að sækja aðild að Evrópusambandinu. Og að því þú myndist á, síðan svona sett einhver höfuðsamninganefnd og þú myndist á Stefán Hauk hann verið formaður svo kallar samninganefnd, þetta ekki samninganefnd, þetta bara svona milligöngunefnd sem að fer með á milli kröfur og reglur Evrópusambandsins sem þarf að uppfylla og annars vegar og hins vegar hvernig Íslendingar ætla að leysa úr því og mæta þeim kröfur sem þar eru settar. Og það sem við upplifum var það að þessi samninganefnd eða þessi hópur, hann hafði aldrei ætlað sér að taka mikið tillit til þessara fyrirvara eða sérlausna eða þess áttar. Enda vissu þau fyrir að það þýddi ekkert að vera að bera svoleiðis á borð. Man gátt fengið eitthvað takmarkaðar aðlögunartíma og maður getur
fengið slíkt, en einhver varanlegar undanþágur frá grunnsáttmála Evrópusambandsins, það var aldrei á borðinu, en það hafði ekkert ríki sótt aðild á þeim forsendum að byrja því að sækjum undanþágur. En nú talar Stefán Haukur Jóhannesson, embættismaður Íslenska ríkisins í Brussel, á annan veg. Já, Stefán er þannig heiðarlegur að hann gerir sig grein fyrir í Brussel að það þýðir ekkert að vera að halda fram einhverjum undanþágum. Og hann segir bara einmitt kom þarna fram í fundargerð frá Þýskalandi frá þessum tíma, sem hann var á fundi. Og þar segir hann einfaldlega bara það að hann vilji fá að samningarnir gangi svona vel fyrir sig og það verði og fundið einhverjum svona takmarkaða sérlausnir yfir einhvern ákveðin tíma. Honum datt aldrei í hug og kemur þar fram að fara að bera fram, allavega kemur það ekki fram að hann hefði að Íslendingar vildi fá okkur varanlegar sérlausnir eða varanlega undanþágur sem að væri festar í stofnsamningi. En tala menn þá öðruvísi hér heima heldur en úti? Já. Það er það sem menn gerir? Já. Enda, því ég vitna nú til þess að fundar þarna við formann samningarnefndarinnar sem ég hitti, þá sagði hann, hann sagði já, ég skil það að þið séu með svona ákveðna atriði til heimabrúks. Eins og það að þetta, en í þessum umsóknum eru engin slík atriði, þannig að við vinnum bara út frá því hvenær þið getið uppfyllt þær kröfur sem við erum með og það er það sem við erum að fara í gegnum. Og þegar verið síðan að finna að því við mig að ég hafi dregið lappirnar þú veist, ég var nú fyrir býsna hörðum árum sem á oft á tíðum að ég væri að draga í lappirnar, þá var það alls ekki. Alveg það að við tókum frumkvæðið í okkar ráðuneytum á öllum stigum. Byrjuðum á því að setja fram varnaglarna, það fyrirvara sem Alþingi samþykkti. Síðan fórum við þá vinnu sem að þurfti að uppfylla til þess að geta farið og þá í það við höfnum því að aðlaga nokkuð í íslensku laga eða reglukerfi varðandi landbúnað og sjávarútveg. En það er annað sem að Stefán Haukur segir, hann segir þetta er ekki aðlugun eins og menn halda fram, þetta eru bara viðræður og Íslenska ríki fekk undanþágu hvað það varðar að við myndum ekki hefja neina aðlugun fyrir en að samningulagi fyrir og hann væri samþykktur. Ykkar upplifunin í ráðuneytinu var önnur. Já. Stefán Haukur er bara uppalinn í þessu alþjóðlega umhverfi í Brussel og þar og hans skilningur að mínu mati er sá að þetta var aldrei umhugsun af atriði hvort við ættum að ganga inn heldur svona kamó með hvaða hætti. Aðlögunarstyrkirnir sem að Íslendingur stóð til boða og ekki bara mót til boða, þeim var bara stilt að taka við þeir voru beinlinis til þess að styrkja landið, stofnanir og ráðuneyti til þess að innleiða þessar lög og reglur Evrópusambandsins. Það eru þessi svokölluðu IPA-styrkir. Það eru svokölluðu IPA-styrkir og við fengum eitthvað 5-6 milljarða eða hvað var það sem við vorum búin að fá í IPA-styrkjum. Þeir voru beinlínis til þess að aðlaga íslenskt regluverk og lög og stofnanir til þess að taka að sér það þegar við gengjum í Evrópusambandið. Og sem táknum þetta þá neitaði ég á þeim forsendum að við ætlum að gera þetta á eigin forsendum en ekki á grundvelli einhverja fjárhagslegra múta frá Evrópusambandinu. Bæði mitt ráðuneyti og ráðuneyti Ögmundur Jónassonar neituðum að taka við þessum styrkjum. Bændasamtökin neituðu að taka við þessum styrkjum og þau geta unnið sín mál sjálf þess að vera að fá svona mútur frá Evrópusambandinu. Eru þetta mútur? Já,
Já, sko, Evrópusambandið lítur á þetta bara sem nauðsynlega lið. Við erum að sækja til að komast inn og við erum að hjálpa ykkur að breyta lögum og reglum og stofnunum á Íslandi til þess að þið uppfylli þau skilyrði sem við setjum. Þannig að þeir líta á þetta sem sjálfsagðan hlut í sínu ferli. Við sóttum fyrirvaralaust og að þeirra mati sækjum aðild til þess að komast inn. Og þeir bara hjálpa okkur við það. Þannig að það eru öll önnur ríki sem að sækja aðild fá þessi pening. Hitt svona að því að þetta var svona svolítið pólitískt þráttjefli, þá átti þessi heimild, þessi þingsályktun og þessi rammasamningur IPA-styrkina, átti hann í rauninni að fylgja með þegar samþykkt var aðild umsóknin, því að hún óaðskiljanlegur hluti umsóknarinnar. IPA-styrkinir. Og þess vegna var það, en ég skildi það nú eftir á þannig að menni var það ljóst að ef að kæmi samhliða þingsályktun að sækja aðild að Evrópusambandinu, kæmi samhliða inn tillaga að við þæðum nokkrar milljarða króna til þess að innleiða lög og reglur Evrópusambandsins í aðildarferlinu, þá hefði umsóknin aldrei verið samþykkt. Því að það voru það miklu prinsipmennin og Alþingi sem samþykktu að fara í þessa vegferð en með miklum fyrirvörum og þess vegna og ef þessi mútistarf sem hefði fylgt með, þá hefði umsóknin aldrei verið samþykkt. Við bara sjáum það í hendi okkur. En þessir IPA-styrkir síðan kom og þetta er tekjust. Þess vegna verður miklu vandræði með á Alþingi. Vegna þess að sumar stofnanir og ráðuneyti farin að taka við peningunum. Án þess að það sé búið að afgreiða heimildina eða rammasamningin. Það voru byrjar að tala peningum inn í landið. Já, og að því að þið vissum andstöðuna, ég var ríkisstjórn og ég neitaði að samþykkja IPA-styrkina og taldi þá hluta af þessari, að það væri hluta af þessu dæmi öllu. Nú sama var með Ögmund, hann var líka andvígur að taka þessa IPA-styrki. Og þess vegna lendir það að það er bara komið í þrot þegar þessi IPA-styrkja lög eru lagt samþykkt, þá ég held ég að við minnum komin úr ríkisstjórn og þá er þetta samþykkt sem aðlögunar. Og þetta eru aðlögunarstyrkir og það á að geta vera með svona feimni í þessu tali. Og ef þú sækir að Evrópusambandinu þá gerir það á þeim forsendum sem Evrópa sjálf leggur upp. Og eitt af því er það að taka við aðlögunarstyrkjum til þess að geta aðlega stjórnsýslustofnanir og annað því í íslensku stjórnkerfi í aðildarferlinu. Þeim dettur aldrei í huga það sé verið að sækja að því að þú ætlar að skoða hvað sé í pakkanum. Drottinn minn dýri, þetta er Evrópusambandið sé ykkur svona bara pakkan undir jólatré. Þeir kemst aldrei yfir svo. Þeir myndi ekki eyða tíma sínum í slíkt. Nei, þannig að Evrópusambandið þrátt fyrir allt í mínum samskiptum kom þannig heiðarlega fram og þeir fulltrúar að þeir sögðu alltaf nákvæmlega hvernig hlutirnir eru. Það var ekki það sama með ýmsa forystumenn í samninganefndinni hjá Íslandi. Við þurftum alltaf að vera á varðbergi gagnvart þeim eins og þú nefnir þarna varðandi Stefán Haug. Nú, löngu síðar erum við komin inn í þetta ferli, reynda með öðru móti en áður. Það er þjóðaratkvæðagreiðsla mögulegt framhald viðræðanna. Finnst þér þetta bera keim af þessum hjanningavígum, þessum trikkum eins og þarna voru stunduð á árunum 2009 til 2013? Já, það er engin breyting. Áfram er fólk með það að segja að það sé hægt að kíkja í pakkan og það sé hægt að sjá hvað þarna er og svo framvegis og taka síðan afstöðu eftir á til þess og svo framvegis. Þetta er bara mjög óheiðarleg framsetning. Þeir sem vilja gangi í Evrópusambandið þá bara gengur þá sækjum við bara aðild að Evrópusambandinu á þeirra forsendum og gerum okkar grein fyrir því.
Það bara heiðarlegt í sjálfu sér, þó ég sé á móti því. Hitt að hægt sé að fara eftir einhverjum krókaleiðum, kíkja í einhverja pakka, byrja því að setja einhverja rosalega fyrirvara og þess aftur nokkuð. Jú, það er svona sem góð hugsun, en eins og hann sagði við mig, aðalsamningarnefnda maðurinn, býtu, það að sækja með Evrópusambandi bara út á fyrirvörum? Er það aðalmálið? Á hverju þið þá að senda umsókn? Og Evrópusambandi óskum klárt með það. Nú, við tökum yfirstjórn á öllum fiskimiðunum ykkar. Við getum látið okkur hafa einhverja sérlausni í nokkur ár og á okkur ákveðnum fisktegundum og svo framvegis. En yfirstjórnin verður hjá okkur og við erum ekkert að breyta því. Og við trúa því sem að Þorgerður Katrín hefur haldið fram að ef við göngum inn að þá munu þeir einfaldlega taka upp okkar kerfi. Það snýst ekkert það hvort að þeir taki upp okkar kerfi, fiskveiðistjórnarkerfi. Og það er þegar fólk fyrir svona orðaleiki. Evrópusambandi ræður sinni fiskveiðilögsögu. Og þó að taki upp einhvern kvótakerfi sem líkist íslensku kerfinu, þá er það bara þeirra mál. En við viljum fá að ráða okkar fiskveiðilögsögu, við viljum að fá að ráða yfir þeim auðlindum sem í okkar efnahagslögsögu. Við viljum fá að geta samið sem sjálfstætt ríki við önnur ríki deilistofna, lífríki með auðlindir og hafsbotni og annað þvíumlíkt. Þetta er allt saman framselt ef við færum hann inn. Þó við getum samið að við fengjum að stjórna veiðum á einhverjum 100-200.000 tonnum af þorski sem í einhvern takmarkaðan tíma. Þannig það er fullkomin blekking að halda þessu fram. Og þá á fólk bara ekkert að vera að sækja aðild að Evrópusambandinu. Við getum gert sjálfstæða viðskiptasamninga við Evrópusambandið og önnur lönd og haldið okkar rétti en ekki framselt yfirráðin. Þannig að fólk á bara að koma heiðarlega fram í þessu og það er það sem mér finnst í þessari umræðu núna, að þeir sem vilja bara sækja aðild að Evrópusambandinu, þeir vilja þá bara sækja aðild að Evrópusambandinu og fara þangað inn. Og þetta koma hreint fram með það? Bara koma hreint fram. En ekki að fara að byrja því að telja upp alla fyrirvarana og allt svona nokkuð og svo færði einhver loðin svör frá Evrópusambandinu og klapp á bakið og við skulum hugsa vel með litli minn og allt þetta sem að ráðherrarnir okkar koma heim með að búið að kjassa það og klappa þeim á bakið og segja við viljum vera vinir þínir og allt þetta. Í þeim samskiptum sem ég átti við Evrópusambandið þá er allt svona kjass og kjá, þá skiptir það ekki málið. Þú ert með því skrifaða orð á blaði og á þeim grunni fara þessi samskipti fram en ekki í einhverjum glasaglaumi. Ég man fyrir því þegar einn samninganefndamaður hjá mér sem ég var nú svolítið harður húsbóndi og samninganefnda vissi alveg mínar tilskipanir í þeim efnum. Og hann sagði svona við mig, en já, hvað á ég að gera þegar ég sit svona við borðið og við erum allir þarna í góðu skapi og félagsmenn og við erum að borða saman kvöldið og hafa það huggulegt. Og hvernig get ég þá verið að segja þeim að við ætlum alls ekki að gera þetta og hitt? Og ég sagði, þú verður nú bara að þola það. Þetta er þetta álag menn sem vilja allstaði vera menn. Að halda andliti sínu og sjálfstæði og því sem þeir voru kjörnir til að trúa fyrir. En það reynir á beinu og það er það sem við sjáum í þessari umræðu að það eru svo mörg sem vilja vera menn, vera bara með, fá að vera við borði, fá að borða, taka rauðvíni og allt þetta. Jú, það er voðalega skemmtilegt en þú ferði ekki með ráðherra ábyrgðir lína í einhvern svona leiðis glasaglaum. Það verður sent, því verður sent aldrei fram að þú sért haldinn þessari áróttu Jón og talar ekki höfuðin þvert. Við skulum líka þakka Guði fyrir að höfuð þitt endaði ekki á Silfurbakka Jóhannu Sigurðardóttur 2009. Það var nú alveg ágætis tími og það er bara gott að taka slaginn. En það var líka, ef maður veit hvað maður vill, þá veit maður líka út frá hverju maður á að semja. Ef þú veist ekki hvað þú vill, þá getur ekki heldur samið. Og þetta hafið það í huga ef að þeir fá umboðið til þess í lok ágúst.
Já. Jón Bjarnason, þakka þér kærlega fyrir komuna í Spursmál. Já, takk fyrir. Við erum hins vegar ekki hægt að ræða Evrópumálin því að Jón Helgi Egilsson, doktor í hagfræði, hann ætlar að setjast hér niður með mér eftir örfáa mínútur og ætlum að fara yfir greinar sem hann hefur skrifað í Morgunblaðið að undanförnu, bæði evruna, kosti hennar og galla, en líka framgöngu stjórnvalda þegar kemur að því að upplýsa almenning þessa kosti og helst gallana. Fylgist þið með. Vantar þig bílavarahluti? Á Poulsen.is finnur þú bílavarahlutina út frá bílnúmeri. Velur viðeigandi varahluti og pantar. Við sendum all land. Poulsen.is. Lexus RX. Komdu og reynslagtu RX 450h Plus Plug-in Hybrid. Þín býður óviðjafnaleg upplifun. Lexus Kauptúni. Við þökkum Jóni Bjarnasyni fyrrverandi ráðherra fyrir þetta upplýsandi samtal aðildarviðræðurnar eins og þær fóru fram á sínum tíma. Hingað hins vegar kominn maður sem að óvænt kærði sig inn í umræðuna Evrópusambandsaðild og evruna í kjölfar þess að fjármálaráðuneyti kynnti skýrslu erlendra sérfræðinga kosti og galla þess að taka upp evruna. Stjórnarráðið sendi frá sig fréttatilkynningu, raunar dæmalausa í kjölfar birtingarskýrslunar, þar sem að hlutir voru fullyrtir sem ekki stóðu skoðun. Jón Helgi Egilsson, hann doktor í hagfræði, raunar peningamála hagfræði, hvorki meira minna, og hann skrifaði grein í Morgunblaðið hér fyrir skemmstu þar sem hann fór yfir það hvað blasti við á vef Stjórnarráðsins í kjölfar birtingarskýrslunnar. Hann hefur svo bætt betur og byrt aðra grein hér á síðum blaðsins gjaldmiðlamál og ég ætla að ræða við hann hérna næstu mínúturnar efni þessara greina. Blessaður og sæll Jón. Já, sæll ertu. Takk fyrir boðið. Já, þakka þér fyrir þín skrif. Þau hafa verið upplýsandi fyrir marga. Við biðum í ofvæni eftir þessari skýrslu. Það lá og hefur legið fyrir mánuðum saman að þessi sérfræðingar væri að vinna þessa vinnu. Hún kemur svo fram á sjónasviði, birt á ensku fyrir tæpum 2 vikum síðan og þú sest niður og lest hana frá staf til stafs. Já, það var nú ekki ætlurinn. Ég held að ég sé búin að lesa of mikið af hagfræði skýrslum evruna í gegnum tíðina, þannig að þetta ekki hollt fyrir mig. En það sem gerist var að ég hlustaði á fréttir á föstudagskvöldi þar sem að það var tilkynnt að niðurstaða þessara skýrslu væri að kostnaður við krónuna veri meira en ábatinn. Og það fannst mér mjög svona áhugaverð niðurstaða því að ég áttum ekki alveg á því hvernig maður geta fengið það, þannig að ég ákvað bara að fara yfir skýrsluna og sjá, hvernig geta maður nú eiginlega komist að þessari niðurstöðu. Og þú gerir það nú ekkert helgi endilega að lesa 200 sína hagfræðiskýrslu sem með mikið af gögnum og töflum og formúlum með grískum stöðum. En þá áttaði ég mig á því að þetta ekki það sem sagt í skýrslunni. Og þá fór ég að skoða af hverju var þetta sagt í fréttum. Og þá það náttúrulega eðlileg skýring á því að RÚV fer og les fréttatilkynningu fjármálaráðuneytisins, Stjórnarráðs Íslands, það sem segir að niðurstaða skýrslunnar sé að kostnaður við krónuna sé meiri heldur en ábatinn. Og ég bendi bara einfaldlega þá staðreynd að þetta ekki niðurstaða skýrslunnar og síðan í framhaldinu að þá nú viðtal við Katrín Mann sem formaður þessa hóps sem gerði skýrsluna og Hilde Björnland sem var líka í ráðgjafahópnum og þær segja að í verklýsingunni þá hafi verið sérstaklega tekið fram að það ætti ekki að vera niðurstaða. Og þá einhvern veginn við komin á þann stað að fjármálaráðuneytið sem biður að sé ekki niðurstaða setur fram í fréttatilkynningunni að í fyrsta lagi það sé niðurstaða sem þeim báðum ekki og var sannarlega ekki, en að niðurstaða sé síðan einhver sem stenst ekki skoðun þegar maður les skýrsluna og það það sem fyrsta greinin fjallaði Fjármálaráðherrann hefur svarað fyrir þetta fullum hálsi þó að jafnvel erlendir fjölmiðlar hafi í raun þurft að leiðrétta upprunalega frétt þetta mál og segir að þetta okkar túlkun á skýrslunni. Eitt af því sem maður rekur augun í að
þú bendir á að til þess að komast að niðurstöðum það hvort að kostnaðurinn af krónunni sé meiri heldur en ábatinn, að þá þurfa að fara fram greining á því. En slík greining var einfaldlega ekki unnin. Nei, og það kemur alveg fram í skýrslunni að það er bara sagt til dæmis að ef þú tekur upp evru að þá fer fram innri aðlögun í staðan fyrir þess að gengi aðlagast að einhverjum nýjum veruleika sem að getur orðið. Og það þýðir það á mannamáli að aðlögun með fastgengi getur einfaldlega orðið til þess að atvinnuleysi aukist og ef það er mikið atvinnuleysi þá getur það líka ollið því að fólk þarf einfaldlega að flytja úr landi. Og í skýrslunni er sérstaklega sagt við metum ekki þennan þátt ef menn taka upp evru. Ok, það er bara ekki metið. Í skýrsluhöfundar meta hins vegar kostnaði gjaldeyrisvaraforða sem í mínum huga er ofmetin en það er önnur saga. En þú segja bara að við erum ekki að meta þennan þátt. Og ef við horfum bara á það hvernig atvinnuleysi almennt er metið í hagfræði, þá er svona þumalputtaregla að ef við erum að horfa upp á kannski 1% aukið atvinnuleysi umfram eitthvað jafnvægi, að þá getur það kostað 23% af landsframleiðslu. Og í tilviki Íslands að þegar við erum með cirka 5.000 milljarða í landsframleiðslu, að þá þýðir það að hvert prósentustigi í auknu atvinnuleysi sem að fastgengi myndi valda, að þá er það þá 100 til 150 milljarðar á ári. Og segjum svo að það séu þá, að þetta muni valda 3% auknu atvinnuleysi, að þá er það 350 milljarðar á ári. Og í samanburði við aðra reiknaða stærð í skýrslunni sem er þá gjaldeyrisvaraforðinn, að þá er það 50 milljarðar. Það er 1/9 af því sem það er talað um. En þau taka það bara fram og er alveg ærleg með það og segja bara við metum ekki þessa stærð. En af hverju er tekin ákvörðun að gera það ekki? Af hverju horfa menn á einn kostnaðarþátt en ekki aðra og jafnvel þá sem að gætu vegið mun þyngra? Það getur verið margar ástæður. Það er til dæmis til þess að meta líkur á því að það sé eitthvað ákveðið atvinnuleysi, þá þarf það að velta fyrir líkur á því að það verði eitthvað áfall sem kalli á atvinnuleysi, hversu mikið verður það, hversu oft verður það, hversu langvinnt verður það. En hins vegar er það óumdeilt að með fastgengi eins og evru, að þá ertu með innri aðlögun sem felur þetta í sér. Að þú þarft að fara í gegnum vinnumarkaðinn til þess að leiðrétta ef það er ekki jafnvægi í efnahagslífinu. Og þetta er bara það sem við höfum séð í Evrópu. Við höfum séð mikið atvinnuleysi almennt og sérstaklega meðal ungs fólks vegna þess að atvinnuleysi er þess eðlis að það bitnar yfirleitt harðast á ungu fólki sem er að fara inn á vinnumarkaðinn. Og við sjáum til dæmis í Grikklandi þar sem að þetta var náttúrulega mjög alvarlegt vandamál og það er alvarlegt vandamál líka í öðrum löndum, Spáni, Portugal, Ítalíu og svo framvegis. En í Grikklandi þá var atvinnuleysi almennt í framhaldi af fjármálakrísunni á sínum tíma 27% sem er gríðarlega hátt atvinnuleysi. Það var nærri því 60% meðal ungs fólks og það var til þess að mjög stór hluti Grikkja fluttu bara úr landi og stór hluti af því fólki var náttúrulega ungt fólk, velmennta fólk sem hafði sá tækifærin annar staðar og kostnaður við það er ekki bara það að þú ert að minnka landsframleiðslu það árið heldur ef þetta fólk fer í burtu þá er að fara í burtu með þekkingu. Þetta fólk er ekki að greiða skatta í framtíðinni, barneignir gerast á annar staðar. Þannig að við sitjum uppi, eða það er að segja Grikkir sitja uppi með land sem er miklu veikara í dag, öllum þessum árum seinna. Og það er ekki langt síðan að maður horfði á heimildamyndi Grikkland þar sem að, það eru þorp sem að menn eiga erfitt með að halda gangandi vegna þess að það eru ekki barnafjölskyldur, það er ekki nýliður, ef við getum sagt eins svo. Þannig að þetta er mjög erfitt félagslegt mál
Og þetta bara eina afleiðing þess að vera með fastgengi og það held ég nokkuð óumdeilt og það kom fram og mjög skýrt í umræðum þessa skýrslu sem var kynnt á þriðjudeginum eftir að hún var birt. Þar voru umræður í pallborði, það sem að Gylfi Zoëga bara viðurkenndi það að já, það kallar á hreyfanlegt vinnuafl. Sko hreyfanlegt vinnuafl bara annað orð fyrir það að menn flytja á milli svæða. Og jú, þú getur ef það eykst atvinnuleysi þá getur það minnkað við það að fólk flytji í burtu. En það hefur líka afleiðingar og þetta ekki svona einfalt og auðleysanlegt vandamál og menn halda. Þannig að það skiptir verulega miklu máli hvort að menn eru með fastgengi eða flotgengi. Og það það sem ég þá ákvað bara að setja saman í einhverja grein. Að velta fyrir mér, ok, reynum þá að útskýra þá af hverju það þannig að flestar þjóðir í heiminum eru með eigin gjaldmiðil. Ég meina af tæplega 200 þjóðum hjá Sameinuðu þjóðunum, þá eru langflestar þjóðirnar með eigin gjaldmiðil. Við erum með 20 þjóðir sem eru með sameiginlega mynt í, þar að segja evruna, á sameiginlegu myntsvæði, sem við vitum að uppfyllir ekki skilyrðin það að vera hagkvæmt gjaldmiðlasvæði, eins og skilgreint af Robert Mundell, sem fékk meðal annars Nóbelsverðlaun fyrir kenningar sínar í hagfræði og þessu. Þannig að mér fannst bara mikilvægt í þessari umræðu sem hérna heima að reyna að útskýra þá, þú veist, það eru ótvíræðir kostir við eigin gjaldmiðil, við flotgengi almennt og það ekki tilviljun að flestar þjóðir í heiminum eru með eigin gjaldmiðil. Og horfum aðeins til kenninga Mundells og þetta skilyrði sem þú segir að evran uppfylli ekki. Getur útskýrt fyrir okkur hvað það sem að blasi við? Hvað það sem að evran uppfyllir ekki eða svæði sem að notast við hana? Já, það eru sko Evrópa samsett af ríkjum sem eru með mismunandi tungumál, mismunandi stofnanir, mismunandi sögu. Eitt af skilyrðum Mundells að ef þetta á að ganga upp, að þá þarf að vera þannig að ef það atvinnuleysi á einum stað, þá sé það tiltölulega einfalt fyrir fólk að sækja þá vinnu eða flytja þar sem atvinna. Það ekkert einfalt fyrir íslenska fjölskyldu að flytja, segjum til, ég veit það ekki, þú veist, Grikklands. Jú, það betra veður á Grikklandi en það ýmislegt annað. Það tungumálið, það eru stofnanir, þú ert með börn í einhverju ákveðnu kerfi, þú ert með lífeyrissjóðakerfi hér á Íslandi, þú ert með öðruvísi þar. Þannig að þú ert ekki með þetta einsleita umhverfi sem þú ert til dæmis með í Bandaríkjunum. Það sem hreyfanleiki fólks mjög mikill en það eitt og sama ríkið, ein og sama þjóðin. Já, það ekki bara það að segja, sko, flestir skilja ensku, þó spænska sé þarna alltaf mikið töluð. En það þó þannig að menningarlega þetta tiltölulega, svona sambarilegt. Það að segja, og ég meina það sjónvarpsstöðvar, þú horfir á kannski sömu þættina, hvort sem þú ert í Texas eða New York. Og það sama alríkið. Það sama alríkið og það síðan hittatriðið sem útskýrir af hverju við erum með evru, að við erum með alríki og það sko alríkið hefur skatta, þú greiðir skatta til alríkisins í Bandaríkjunum, í bandarískum fylkjum. Og svo ertu með 12 seðlabanka sem að dreifa því að það einhverju ójöfnuður. En það þýðir líka það ef það eru vandræði á einum stað í Bandaríkjunum, að þá hægt að færa og laga það með tilflutningi fjármuna á milli svæða. Hjá þessum seðlabankum? Já, eða gegnum skattkerfið. Það gerist aðalega þá þannig að það hefur, ég meina ef þú ert að greiða skatta í Texas, það gengur ekki nógu vel, að þá hefur það væntanlega þau áhrif að þú borgar minni skatta til alríkisins. Ef það gengur betur í New York, að þá eru menn að borga hærri skatta til alríkisins, sama alríkis. Og evran, evran ekki, hún verður ekki til vegna þess að þetta sé besta peningakerfið. Hún verður til vegna þess að það áhugi í Evrópu
að búa til alríki, nokkurs konar bandaríki Evrópu, sem í sjálfu sér göfugur málstæður og allt það. En til þess að svona peningastefna gangi upp, þá þarf peningastefnan að vinna með ríkisfjármálum. En við erum ekki með sameiginleg ríkisfjármál í Evrópu. Og þá var hugsunin, þegar að François Mitterrand og Helmut Kohl ræða þetta á sínum tíma, já, ef við búum til sameiginlegt peningakerfi, þá kallar það á sameiginleg ríkisútgjöld og pressan að búa það til verður bara meiri. Og það það sem við erum að sjá, við sjáum það reglulega, hluti af því sem kemur fram í Draghi-skýrslunni, sem allir eru að tala núna, að Draghi hann vill að það séu sameiginlega skuldir. Hann talar 800 milljarða og þessi tala 800 milljarðar heyrum að reglulega í alls konar búningi. Það á að setja 800 milljarða sameiginlega og það hefur verið sameiginlega skuldir til þess að ýta undir nýsköpun í Evrópu. Það sagði Draghi í Draghi-skýrslunni. Núna segja menn það þarf 800 milljarða til þess að búa til hervarnir fyrir alla Evrópu. Og af hverju vilja menn sameiginlega skuldir? Jú, það vegna þess að ef þú ert með sameiginlega skuldir, það þannig að þú segir, já, við erum með sameiginlega skuldir og þá þurfum við að hafa sameiginlegar skattekjur og þá þurfum við að færa skattakerfið þannig að það borgi allir í sameiginlega sjóði og svo þessi sameiginlegi miðstýrði sjóður, hann dreifir út tekjunum og borgar meðal annars skuldirnar. Þetta leiðin sem að þegar maður segja að evran var fyrst og fremst pólitísk ákvörðun. Hún verkfæri til samruna, til aukinn samruna. Já, þetta ekki vegna þess að þetta sé besta fyrirkomulagi til þess að tryggja jafnvægi í efnahagskerfi eða tryggja samkeppnishæfni. Og sem sagt, áður en að evran kemur á sínum tíma, að þá mikil umræða það að þetta sé stór hættulegt fyrir Evrópu vegna þess að með svona fyrirkomulagi þá hættan svo að þú ert að draga úr samkeppnishæfni allra. Þannig að þessi peningastefna, og tala nú ekki sem úr tengslum við ríkisfjármál, að hún hentar engu ríki fullkomlega. Hún hentar ríkjunum misvel, en hún hentar engu ríki fullkomlega og dregur úr samkeppnishæfni og hættan svo að það myndist á, og ég meina það til mjög fræg grein frá 1997 sem var birt í Foreign Affairs eftir Martin Feldstein sem lýsir því hvað muni líklega að gerast. Og það bara mjög fróðlegt að lesa þessa grein í dag, aftur, ég las hana á sínum tíma. Af því það margt af því sem þarna spáð, það hefur bara gerst. Það aukin spenna á milli ríkja í Evrópu vegna þess að þetta hefur haft afleiðingar varðandi efnahagslega stöðu og innbyrðis jafnvægi milli ríkja í Evrópu. Þetta hefur síðan veikt Evrópu gríðarlega mikið sem hefur síðan áhrif á til dæmis sambandi við Bandaríkin vegna þess að, og það til dæmis talað þetta í greininni, þegar ég las þetta á þessum tíma þá sagði ég, wow, þetta nú svolítið langsótt. En hvað eru Bandaríkjamenn að segja í dag? Þeir eru að segja, heyrðu, Evrópa, við erum hluti af NATO, 5. greinin segir að, þú veist, ef það ráðast eitt ríki þá eigum við að koma til varnar. Það gildir þá í báðar áttir, Bandaríkin að hjálpa Evrópuþjóðum og Evrópuþjóður að hjálpa Bandaríkjunum. En ef Evrópa að veikjast eins og hún hefur verið að gerast síðustu 30 árin, mjög svo efnahagslega, hún hefur sem sagt bilið á milli Bandaríkjanna og Evrópu hefur aukið gríðarlega síðustu 30 árin, að þá náttúrulega hugsa Bandaríkjamenn, já, ok, við eigum að passa upp á Evrópu, en getur Evrópa passað upp á okkur? Og þetta er eitt af því sem að búa til mikla spennu á milli Bandaríkjanna og Evrópu og þessu lýst. Þannig að það skiptir verulega miklu máli, veist, og fyrir okkur Íslendinga, að þá skiptir bara miklu máli að segja, ok, við þurfum að passa upp á samkeppnishæfni íslensks atvinnulífs. Við þurfum að skapa tekjur. Okay? Það grundvöllur velferðarinnar. Akkurat. Það grundvöllur alls þess að við getum haldið velferðarkerfi, það að við getum haft öfluga spítala, að við getum tryggt örorkubætur og skóla og allt það. Þannig að ef við fórnum því, þá fer svo margt annað með. Þannig að við þurfum fyrst og fremst að hugsa í þessum pælingum varandi kosningarna framöndan, hvað
hentar okkur. Og mér finnst svolítið skrítið að fylgjast með umræðin það þegar að þú veist það hafi verið skrifað bækur og Nóbelsverðlaunahafar og ekki hvað hafa útskýrt það hvað evran og kosti og galla, að þá sé þetta einhvern veginn orðið aðdráttaraflið á Íslandi að taka upp fast gengistefnu. Þú segir Evrópa hefur dreifst aftur úr Bandaríkjunum. Frá því að evran tekin upp og til dagsins í dag hafa orðið gríðarlega breytingar á stöðu þessara tveggja hagsvæða, að þetta margþætt hagkerfi í raun. Þegar evran tekin upp að þá þjóðarframleiðsla svæðanna nokkuð svipuð, en nú geigvænlegur munur á milli þeirra, þar að segja hversu mikið þessi svæði framleiða af verðmætum. Rekur þú það fyrst og fremst til gjaldmiðilsins? Sko tölurnar eru þessar að þegar evran tekin upp að þá eins og þú segir, þá þetta mjög svipað, landsframleiðsla á þessu Evrópusvæði cirka 90% af því sem í Bandaríkjunum. Það komið núna niður í 60%, þetta 1/3 sem farin. Landsframleiðsla á heimsvísu hjá Bandaríkjunum var cirka 26% af heims landsframleiðslunni. Og og Bandaríkjunum hafa haldið þeirri hlutdeild sinni nokkurn veginn síðustu áratugina. Evrópa hefur farið úr því að vera svipuð á Bandaríkin niður í 18%. Það er náttúrulega bara vægi Evrópu hefur bara minnkað mjög mikið. Vægi Íslands í þessu samhengi hefur hins vegar aukist og það er mjög áhugavert. Þannig að okkur að ganga betur með okkar eigin gjaldmiðil. Þú spyr, þetta út af evrunni? Sko, auðvitað þetta ekki svo einfalt. Það margir þættir sem koma inn. Þetta miðstýrt apparat. Það að vera með sameiginlegan gjaldmiðil, það kallar á alls konar hluti, til dæmis það að þú hefur ekki frelsi til þess að gera það sem þú gerir eða út með eigin gjaldmiðil, af því að þú ert í samstarfið þarna með myntina. Það hluti af þessu, það reglugerðar hlutin held ég sem að líka, og það sem að Mario Draghi er að benda á, hann fókuserar á það, en augljóslega ef það þannig að þú ert með peningakerfi sem að hendar engum fullkomlega, þú ert ekki að optimisera það sem þú getur fengið, að þá náttúrulega kemur það niður á efnahag ríkjana í heild sinni. Mér finnst það bara að segja sig sjálft. Mario Draghi í Draghi-skýrslunni talar ekki það, en það vill hann sjá United States of Europe. Og þetta verkfærið til þess að gera það. Og það er löngur umræða, en það er að fara í líka, þú veist, hvernig milligreiðslukerfið í það sem heitir T2, það sem áður hér Target 2, hvernig það hefur búið til mjög mikinn ójöfnuð. Það til dæmis skráð skuldastaða Grikkja, ég maður rétt 55% landsframleiðslu þeirra. Ítalía með 30-40% í manningjalu töluna, Spánn og svo framvegis. Þetta, þú veist, það verið að reyna að búa til eitt ríki. Við skulum bara átta okkur á því, og það ekki, sko, þú veist, það eru ástæði fyrir því, menn að það hafi verið styrjaldir, það hafi verið mikil átök á milli ríkja Evrópu, og það til mikils að vinna að hafa frið á meginlandi Evrópu og það sé ekki stríð á milli þjóða. Því hafa menn kynst í Úkraínu málunum. Þannig að við höfum ekki verið aðilar að þessum stríðum og það eru alveg gild rök, finnst mér, að menn reyni að auka viðskipti milli landa og svo framvegis. Ég hins vegar efins að þetta sé að ganga mjög vel. En ekki líka, nú sagt, já, ef við gangum í Evrusambandið og viljum taka upp evru, þá komumst við ekki upp með að gera sem við viljum í ríkisfjármálum eins og við höfum verið að gera. En ef við rýnum í ríkisfjármál, ekki minni ríki en Frakklands til dæmis, þá kemur að ljósa að það bara allt í klessu. Þannig að, jú, menn eru bara að gera það sem þeir sýnist. Menn eru að taka óskynsamlegar eða órökréttar ákvarðanir á pólitísku forsendum til að halda völdum eða halda friðin á vinnumarkaði og annað í þeim dúr. Þannig að það ekki sjálfgefið þó að þú gangir í Evrópusamband eða þá munir menn bara fara að gangi í takt eða eins og þeir séu nýkomnir út af hundanámskeiði. Nei, þetta mjög athyglisverður punktur sem þú ert að benda á sem að þannig að það eru skýr Maastricht-skilyrði fyrir því að vera með evru.
skuldir með ekki fara upp fyrir ákveði, halli á ríkisfjármálum má ekki vera meira en ákveði. Og ef menn breyta sköttum sínum þá segir Evrópusambandið, skam, þetta má ekki. Pólland og svo framvegis, þau eru skömmin fyrir þetta og það krafist að þau gangi í takt við það sem segir þetta. Þegar þeir voru tímabundið að lækka skatt á eldsneyti eins og við gerðum? Eins og við gerðum. Það hins vegar hefur áhrif á þá mögulega halla ríkissjóðs og þá segja menn, ég herði þetta má ekki að því að þetta hefur áhrif á hallan hjá okkur. En hins vegar sjáum við bara það að þetta er ekki að ganga upp. Alveg eins og þú bendir á sjálfur að skuldir Evrópuríkjana er að aukast gríðarlega og þú getur haft eitthvað göfugt markmið en þetta er ekki að ganga eftir. Við sjáum það bara. Ef þjóðin segir já í ágúst og þú yrðir að blása mönnum baráttuandi í brjóst, sérðu einhverja jákvæða kosti í því ef að við myndum leggja út í þá vegferð að innleiða hér nýja mynt, evruna og með þessari fastgengistefnu? Nei, ekki með evruna. Fastgengistefna held ég að hendi Íslandi alls ekki. Er það vegna þessa flöktandi hagkerfi sem að... Nei, það er eiginlega, fastgengi þýðir það. Efnahagskerfi er bara þannig að við erum með einhverja tekjur og við erum með einhver útgjöld. Og í flotgengi að þá ákvarðast verðið á gjaldmiðlinum út frá því hverjar eru tekjurnar og hver eru útgjöldin. Ef útgjöldin eru meiri, þá erum við að eyða meira og þá er meira að fara út úr hagkerfinu í gegnum gjaldeyrismarkaðinn og þá lækkar gengi gjaldmiðilsins sem gerir það verkum að það verður dýrara að eyða efni fram. Á sama tíma og ef það er á einhverjum ástæðum tekjurnar eru að aukast, þá styrkist gengið og við getum eytt meiru. Það er það sem okkur finnst mjög gaman. Það er svo akkurat. En málið er það að flotgengi það tryggir að við erum í jafnvægi. Fastgengi, ef þú ert með fastgengi og segjum svo að tekjurnar breytist upp eða niður, segjum svo að tekjurnar minnki. Þú ert með fastgengi og launin er í þessu gengi, þetta gengi er ekki að taka til þess að tekjurnar voru að minnka. Hvernig ætlar það að standa undir óbreyttum útgjöldum? Það er það sem kalla stöðuleika. Stöðuleiki er það að þú getur haldið áfram að eyða því sem hefur áður verið að eyða óháð því hvort að tekjurnar eru að minnka eða ekki. Okay? Hvernig gera menn það? Já, þá þurfa menn einhvern veginn að fjármagna það. Og þá fjármagna menn það með til dæmis sölu eigna. Það er, þú getur selt, svo ertu kannski bara búin að selja þínar eignir. Eða taka lán. Og þegar menn eru að segja, við þurfum stöðuleika fyrir unga fólkið, þá bara spyr ég fólk. Stöðuleiki sem er fenginn að láni, þar sem að lánið á að greiðast inn í framtíðina, er það fyrir unga fólkið sem er framtíðin? Ég fæ ekki séð svo sé. En vextirnir? Já, þetta er stórt mál og það er... Menn segja, við verðum að lækka vexti hér. Já, það er en það er rosa mikið, ég veit ekki hvernig að útskýra það. Það er menn er að segja, já, sem er alveg rétt. Menn segja, vextir á Íslandi eru hærri heldur en í Evrópu. Það er rétt. Það er staðan í dag. Svo segja menn, já, af því að þeir eru hærri, þá hlýtur fjármagnskostnaður að vera hærri. Bíddu. Það er ekki alveg svo einfalt. Vegna þess að, ef við erum að bera saman vexti á lánum á Íslandi í íslenskum krónum, að þá náttúrulega augljóslega er það þannig að ef þú ert að borga 8% í vexti út af einhverju láni, en 4% á öðrum stað, augljóslega borgar þá minna það sem eru 4%, augljóslega. Ef það er á sama gjaldmiðilssvæði. Hins vegar ef þú ert að bera saman vext á milli gjaldmiðilssvæða, að þá er það bara þannig að ef þú ert til dæmis með 8% vexti á Íslandi, greiðir 8% vexti á Íslandi og 4% vexti segjum í Þýskalandi, að þá er væntanlega verðbólga á Íslandi hærri heldur en í Þýskalandi. Segjum sem svo að þú sést með 8% vexti á Íslandi, 6% verðbólgu á Íslandi, 4% verðbólgu í Þýskalandi, 2% verðbólgu þar.
þá ertu með 2% raunvexti á báðum stöðum. Af hverju skiptir þetta máli? Jú, það er vegna þess að verðbólgan, hún er ekki bara að hækka vextina á lániðinu, hún er líka að gera það verkum að launin þín, væntanlega, hækka hraðar heldur en í Þýskalandi. Þannig að geta þín til þess að borga niður lánið, hún fræðst líka að því eru launin að hækka í takt við vextina. Íbúðin sem þú varst að fjármagna, hún er væntanlega líka að hækka þá í einhverjum tengslum við á verðbólgu sem er miklu hærri hér. Og þess vegna þegar menn bera saman vext á milli gjaldmiðlasvæða, þá verður mann að tala í raunvöxtum. Og þegar maður horfir á, þú veist, pólitíska umræðu í Íslandi, að þá er eins og menn séu, þá er eins og menn skilja ekki munin á milli nafnvaxt og raunvaxta. Menn segja, unga fólk í Íslandi borgar íbúðina sinna 3 svar, þjóðurinn gerir það bara einu sinni. Já, það er bara ekki rétt, vegna þess að þú verður að horfa á raunvexti. Og ef raunvextir eru á Íslandi herri, sem að getur vel verið og það er bara mismunandi eftir hver verðbólgan er, af því það er það sem hefur áhrif á raunvextina. Og þá þurfum við að velta fyrir okkur, hvernig getum við tryggt að raunvextir hér sé að jafnaði bara sambærilegur og annar staðar. Og vextir í Evrópu eru mjög mismunandi og það fer eftir því hvernig fjármálakerfin eru byggð upp, hvernig reglurnar eru og svo framvegis. Og það var til dæmis vinna fyrir nokkrum árum hafin, þar sem að menn segja, reynum að bæta umhverfi á Íslandi til þess að tryggja betri vaxtakjör fyrir íbúðalán. Og ég var beðinn að hjálpa til í þeirri vinnu og skilaði skýrslu til Sigurðar Inga, fyrrverandi fjármálaráðherra. Og svo sleit Bjarni stjórninni og boða til kosninga og þá fór þessi vinna í bið. Nýr fjármálaráðherra tekur við, Daði Már Kristófersson, og fyrsta sem hann gerir, eða eitt af því fyrsta sem hann gerir, er að slaufa þessari vinnu, bara hætta þessu. Og hann boðaði mig á fund til þess að ræða þetta og ég sagði við hann þetta, það skiptir ekki máli hvort að það er evra eða króna. Það þarf að gera úrbætur á Íslandi til þess að stuðla að betri markaði fyrir íbúðanum. En það hafði engin áhrif. Þannig að þá spyr maður, hvaða hagsmunir eru hér á ferðinni? Af hverju er ekki verið að vinna því að reyna að bæta umhverfi fyrir íbúðalánamarkaðinn á Íslandi? Þannig að það er tvennt í þessu, annars vegar þá verða menn þegar menn eru að byrja saman vexti á Íslandi og í Evrulandi að tala um raunvexti, ekki nafnvexti. Það að menn sé að borga íbúðalánin sín eða íbúðirnar sína 3 svar á Íslandi, það er bara kolrangt. Það að það sé erfiðara fyrir ungt fólk á Íslandi að eignast íbúðir, eigin íbúðir, það er bara ekki rétt. Ef þú horfir á aldurshópinn 25-29 ára, og þá sjáum við það að það eru það bil 2-falt fleiri að meðaltali í Evrópu sem búa hjá foreldrum sínum heldur en í Íslandi. Það er 40% af ungu fólki á þessum aldri í Evrópu sem býr í foreldrahúsum. Ef þú horfir á tölur hlutfall þeirra sem eiga eigið húsnæði, þá er það bara mun hærra á Íslandi heldur en í Evrópu. Þannig hvað eru menn að segja? Þú getur endurtekið einhverja hluti, en þetta á sér bara ekki stoð í raunveruleikanum. Ef þú skoða tölur og það er númer 1 og númer 2, þú getur ekki horft á nafnvexti þegar þú ert að bera saman fjármagnskostnað á milli mismunandi svæða sem er með mismunandi verðbólgu. Það er bara í besta falli villandi lýsing. Niðurstaða þín er svo að hvað sem líður öðrum spurningum mögulega Evrópusambandsaðild að þá er evran ekki röksemd fyrir því að ganga þar inn? Nei, það er alls ekki í mínum huga. Það eru við höfum, og það er að auki, við erum með mjög margt frá Evrópusambandinu sem er frábært. Við erum með frábæra samning við Evrópusambandið. Við erum með EES-samningin. Við höfum allt það besta. Við erum meiri sem með neitunarvald á reglur, vegna þess að það er þannig í EES
að reglur sem eru samþykktar af Evrópusambandinu, þær eru ekki sjálfkrafa lög hér eða reglur. Það þarf að fara í gegnum EES-nefndina. Það þurfa 3 ríki að samþykkja það, öll 3 ríkin, sem þýðir að Noregur, Ísland og Liechtenstein hafa í raun neitunarvald hvort að reglurnar vera teknar upp í viðkomandi landi. Ég menn segja að það hefur mjög alvarlegar afleiðingar ef menn voga sér að neita. Það er alveg rétt. Það hefur alvarlegar afleiðingar og líka fyrir hina og þess vegna er pressan alltaf á að samþykkja. En þess þá heldur er mikilvægt að hafa fólk við stjórnvölinn sem er gagnrýnið á það sem er að koma. Við erum að horfa upp á það ETS-kerfi sem gengur ekki upp fyrir Ísland. Það er að drepa Íslandir. Akkurat, og þess vegna verða menn að vera miklu ákveðnar í því að gæta hagsmuna Íslendinga í Brussel. Við erum með frábærsamning og nýtum hann, nýtum hann í botn. Það er mín skoðun, að því við erum með alveg ótrúlega stöðu. Við erum með eigin gjaldmiðil, við erum með það besta sem hægt er að fá í mínum huga í Evrópusambandinu. Við getum nýtt það betur, við getum bætt íslensk kerfi, við getum lært af ýmsu í Evrópusambandinu, við erum að gera það, við erum að rækta sambandi við Evrópu eins og við getum, alveg sem við erum að rækta sambandi við Bandaríkin. En við erum í mínum huga alls ekki betur sett með fastning. Ég held að sé bara stórhættulegt og ekki gott fyrir ungt fólk, ég held að sé ekki gott fyrir atvinnuleysi og ekki fyrir bara samkeppnisstöðu Íslands. Myndu halda áfram að leggja orðið belg á þessum tíma sem líður fram að atkvæðagreiðslunni? Það var ekki meiningin. Ég ætlaði nú bara að vinna í mínu fyrirtæki en ég bara svona einhvern veginn, mér eiginlega ofbauð bara hvernig umræðan er. Það er erfitt að horfa á þetta. Hvað er mikil upplýsingaóreiða og... Þú segir einfaldlega rangfærslur? Já, það er, höfundar skýrslunar hafa staðfest að það fyrsta lagi, þau átti ekki að skila niðurstöðu og þá getur ekki sagt að það sé einhver niðurstaða og það er engin, þessi niðurstaða sem að kynnt að væri niðurstaða skýrslunar, hún er ekki í skýrslunni. Það er ótvírætt. Þetta er alltið ótrúlegasta mál. Jón Helgi Egilsson, þakka þér kærlega fyrir að koma hér við og hver veit nema ég hnippi þig aftur ef þú verður á landinu fram að atkvæðagreiðslunni. Já, takk fyrir það. Það var ekki meira á vettvangi spursmála þennan ágæta föstudaginn. Við þökkum ykkur fyrir samfylgdina. Við hvetjum ykkur til að njóta góða veðursins helgina. Það verður meðal annars gert með því að fara í pennan og fá sér bókina What I Talk About When I Talk About Running eftir Haruki Murakami. Við erum með hana til umfjöllunar í bókaklúbbi spursmála þennan mánuðinn. Góða helgi.